inn ah i teng ding. Khat khat a daihkhiak chiang. Ka buai in ding hi. Awle, tu zingkal in i lamet lou pi a kuakua lei ding a, Pa Thangzagin, inntek pa nihna in hi. Hon na omlou san tuta. A veng a tangte leh thei khol lou pi. Zan bang a leh hi. Bazar ka hoh dek a hiai a hong kum gen chi nau tua. Koi hon a ka chih leh bazar a va kai ka hi a chi a. Ken a chi thut dek leh ngaihtuah mahmah lou. Tu zan a buai sia in, damdawi lam na tungin a chiang bei. Dan hi a poi mahmah, Pa Gin i sunna hi. Tuni ni a i sun dia, a khua leh tual leh saptuam tuamtuam unaute hong paikhawm tengteng hi. NLBC saptuam min in leh i Pa Pathian min in hi, na vek un NLBC saptuam min hi, sik leh tang in hi, chibai a thak in kon buk ahi, kibuk chiat di uh, kipahhuai e. Masa pen in program i sim khe ding a, hiai program a tel lou hun ngen leh bangzah hiam a. Huai chiang a i theih di khat mipite sek dou deuh a i na om theihna ding a. Delhi apat naute hong pai di bang om di ua, Aizawl a lam apat hong pai di bang om di ua, huaite bang leh hi ngak di hoih i mai thei ziakin hi, kizikaisak deuh leng, chiang hi program bang leh, heutute program bawltute ni, 10 leh kim lou na, 11 in pan leng, kingak lual thei deuh na din chia hon bawl uh ahi. Chi kizasak masa hi. Program i sim khe ding masa in a. Kei ka mit a chau a, a chau gawp a, hiai gelh lian deuh kon en ding a. Pa L Thangzagin Ngaihte kum 67. Pa L Zamzathang Ngaihte tapa. A sih ni tuni November nilai ni, maw, vui ni kha tuni mah ahi dia. Huan a sunna program chibang in a saptuamte'n hon zek khia ua. A mun, hiai mun Pa L Zamzathang in, Zamsuan Road, Elim Veng, New Lamka, kichi. A hun kha dak 11, denai puansa bang in a. Khuangpu Upa S Tualnun leh Upa S Gokhanthang, amau gel ahi ua, hon pan ta ua. Ushers dingte, local Upa Nengthang leh local Upa L Thangsuanlian ahi a. Usher ten kha bial upa hiai, bial number 1, ahi a, ahihkeileh NLBC a bial upa omte a bik in a, hiai tutphah hong tampi om lai a hon sawl leu te, ahi thei liai leh maw, hong tu leu hehpihtak in a i ngen ahi. Huchi om kei leh upa tu dia kilawm deuh, a upa lam deuh bang leng hon sawl lut te. Chia tutphah hon hen om chiang a mi tutphah haksa chim pipi tampi a tu bang leng om ding a, huaiziakin hi, hiai hon sawl lut leu te, amau leh kisuang lah lou in hong pai leu chih hi i kingetna hi. Number 1 a i hun zat di dan, hun kem Upa S Kaizdal, patna thumna hun kemtu, saptuam hun, saptuam hun ahi, a tangpi in nih in hon zang ding ua, Upa committee apat in a, Upa G Paukhothang, tulai tak a NLBC local chairman. Huan a, Dorka Pawl TBDC te'n hon zom nawn ding ua, a dang om hial leh lah, i kizasak thak ding. Huai chiang a inntek hun hong hi ding a, inntek ten kha hoihsak bangbang hun hon zang ding ua. Huan a khamuanna thugen, Pastor H Thangchinkhup, local pastor. Amah leng hong thei a. Huan a hun khakna Upa T Khamkhogin. Ahi a, amah leng hong thei a. Kipahhuai sa chiat e. Hanmun ah ahi nawn ding a, Hanmun ah Pastor H Thangchinkhup, local pastor. Huan a, hiai teng ban a siatvilna, zing chiang a, siatvilna hun i sim khawm ngal dia, tan neite'n hon sei ding a. Tarik ni 1, December ni 1, zingchiang day Thursday, dak 11 in a kipan nawn ding a, dak 1 tan a zoh ding a. Conductor, Upa S Phungkam hong hi ding a. Huan a thugenna, Upa S Tualnun. Hun khakna, Upa N Chinkhanlian. Hiai teng zingchiang a program te kibual ahi. Chi thei ding a. A masa in a, i hun te, i hun zat di tengteng. I hun zat di tengteng hoihtak a i zoh theih ding Pathian kiangah latkhiakna ken kon nei masa ding a, huai chiang a hun volh bang in i pai tou ding e. Na ki um la Pathian kiang thumna i nei ua leh. Ka Pau deihtak van a om, na hehpihna ziakin khovel hun kihei leh kilumlet zelte laka koute a nei khawm zel in a, dam ni tuak bang, sih ni tuak bang, nat ni tuak bang, ahihkeileh haksatna tuamtuam tuak, nopna tuamtuam tuak bang leh ka omna kal uah, tu zingin theih khollou piin, Upa, Pa L Thangzagin, hiai inntek pa a suan nihna pen, a upa pen hi. Tuni in a na beisan thut a, lamdang ka sa ua, poi ka sa ua, ka thuakpih mahmah ua, ka sunpih ua. Tuni in a sun dia hiai zah tan hon paikhawmsak ziakin leng, mipite tengteng leh sunte tengteng ziakin na tung kipahthu kon tun uhi. Hiai sunna ding a vengtang buaina dang bangmah theih khak omlou a, hun thaveng tak non bawlsak ziakin leng masa in na kiang kipahthu kon tun uhi. Tuni'n hiai program kivualte mihing vual ahi a, kon zatna dia nangman hoihna sak bangbang pi tou inla, a bangteng hileh na min thupina ding a, a bul apat tawp tanpha zou thei dingin Toupa nangman ka program uh hong ompih a, hong dinpih a, koute adia vualzawlna bang ahi thei a, nang adia thupina ahi thei dingin Toupa program a bul apat tawp tanpha hon kithuahpih lechin chi'n na khut ah a thakin kon lan uh ahi. Huan a kou kia hilou in a, ka ngeina dan ua, ka sih chiang ua, ka hinna uh bei chiang a, ka taksa koihkhiakna mun ding, nungak tangvalte'n hanmual a va buaipih bang leh Toupa kisuksual nuam hetlou a hoihtak a hon zoh ua, lohching tak a, amah hi Pa Thangzagin hi hoihtak a vuikhiak te in din Toupa nangman ka program a bul apat tawp tanpha hanmun a te hiaite hon pian makaih lechin chi'n na thupina zan zohpih dingin, hiaite tengteng hon it tantantu ka Toupa Jesu Khrist min kong thum uhi. Amen. Nai local kol a bang na, i local chairman pa hun i pe pah dia, NLBC saptuam sik leh tang in hi, sunna leh a ut ut, a gen ut ut teng aman hi, hon gen phot leh amah hun i pia hi. Hong ding pah dia. Tuni'n a i it mahmah uh, thupina gam hon na paisan Pa Thangzagin sunna program a tel a, uap dong pai tengteng, a masa in a i Toupa Jesu Khrist min in kon na vaidawn a chibai kon buk ahi. Pathian hon pi dan kha a lamdang a. Kuapeuhmah in a phut i sa chiat din ka ngaihtuah. Tuni a program Pathian hon pina bangbang kha eite'n a sel theilou a, aman hon pina bangbang a zui thei ding a i omna uh ahi. Pathian tungah i vui kei a, a min phat in a kiang kipahthu i tun zaw ahi. Saptuam program ah Pa Thangzagin ahihleh full communicant member ahi a, Dan Zokim, 11 leh missionary vakna pia banah, saptuam sungah a kizatna tuamtuamte hi. Social thil hi in a, ahihkeileh a saptuam hitaleh a hihtheih bangbang a pang mi ahi a, mi chitak ahi a, banah a tanchin i sim leh, a tanchin a leh a kigelh a. Government te theihpihna, mi ginom leh muanhuai ahihdan, amah hihna kha hong kitaklang khia. Indian Army a pang a full pension la a, banah fire brigade a pension bang hon la lai a, a sepna kha mi ginom ahi chih kha a proof na ahi mai a. Huaiziakin a sep leh a bawl ahi, mi ginom leh mi chitak mahmah mi ahi chih kha va gengen kei leng leng theihsa ahi mai a. Huan a saptuam sungah leng a hihtheih tantan a pan lai in a, Christmas hunte hi in a, ahihkeileh a tualsung saptuam himhim ah sep leh bawl di om leh hi kidang koih lou a, a sep theih bangbang sem a pang mi ahi chih kha mipite theih dingin a ka hon gen a. Banah, eite'n a i tun i sun mahmah ua, huchi mah bangin a, eite i it mah bangin a, Pathian in leng eite sang mah a tunglam a dia, thupina gam a dia poimoh hi di, poimoh sa a, tuni a amah hon na laksakna ahi. Pathian tungah i vui kei a, Pathian tungah i kipak zaw ahi. Huan a saptuamte'n a hichibang sunna hun a program zanna hun a itna thilpiak, i chi a mah sunna thilpiak galna, huai kha a kihih zel a, huai kha piakkhiakna ken kon nei dia, inntek lamte kha a lem thei penpen kha hong kisa di ua, amau hong sansak le uh chih kha ka ngetna hi hen la, saptuam in a hichibang hunte ah galna sum 3000 kha a kipe zel a. Huaiziakin a inntek lamte khat hong pai di ua, hong sang uh hen la, tuni a i gal uh hi, NLBC a saptuamte'n a ka it un, ka sun mahmah ua, sun thu kon puang ahi. Tuna inntek lamte hong pai di ua, hiai thilpiak, piakkhiakna kon nei di. Ahihleh, saptuamte'n a hun hiai tan ken kon la dia, a banah TBDC, amau kha kon sam dia, kei hun pen kha kon zou di, ka kipak e. A masa in tu zing a i sun uh, U Gin hi si chih zak mawk leh kiguih in a om a, lamdang sak nang in a kidim a. Mipite leh na hi thou di ua. Poi petmah a. Tuna kei hong dinna san ahihleh NLBC a Dorka Pawl member te, bial giat ahih ziakin bial giat a ka kikhen ua, bial number 1 ahi ua, amau huai ah kei toh innteknu U Chingnou, hiai bial puak ahih ziak hong ding kha ka hi a. Poi petmah tuni, lawmnu, lawipa na omlou san chih bang ka ngaihtuah. Hiai bial a dia kha, amah kha mi fel mahmah, ka suan mahmah uh pa ahih manin poi petmah. Huaiziak tuni a Dorka member te hiam, a pasalte uh hiam, a sih chiang a puandum leh bel khap guk a gal di chih ahih ziakin bel leh kon tawi ua. Hiai ah President hon piakkhiak sak hen la, a kigelh kan sim dia President piakkhiakna hon nei dia. Huan zoh chiangin a, Dorka member tengteng in a luang ah puan ka va khuh dia, huai ka hun zoh nau hi leh maw. Presented to Nu Manngaihching, in remembrance of her beloved husband, late L. Thangzagin, on 30/11/22 by TBDC NLBC. Hiai a, tuna inntek lamte piak nai nei di le. Hong pai un la. Puankuhna a luang. Puankuhna i va nei di uh, mangpha khakna na. Ahihleh, huai a hon lut chik di dan in ken ua, a ban in pai ding a, a zoh chiang a tun a mun chiang tawh pai mai di toh ka ti ua. Tuna, inntek hun a i pai suk pah ngal ding a. I chih bang a hun kha, chil lou a, zekai di ua kha, i zat tok leh, Khualzinghang pupite tawh kituak thei di dan a ngaihtuah i sek in a. I kinawh kei leh mipite leh tawh kham ching leh kituak kha mang ding chih kingen masa taktak ahi. Inntekte hi hong ding ding ua, amau hiai zah in hun zang ni a chih dandan un hi, inntekte hun i pe khe top phot ding e tuna, inntek lamte. A man uleh. Man di maw, man maw. Ahihleh inntekte non pan uh leh. Khovel a i na tuah dia gil ngeilou, lah tuah teitei di khat ka na tuah koi mai a, tuni'n ka pan. A leitung in khua kum 60 val tham a, hon zatpih nung in a, a khosak nung in a, tu zingkal in a, hon omlouhsan na tungah, mak ka sa ua kou leh, hichi dan ka na koih kei ua. A natna, amah kha, a zu leh sa mah, a hahbawl te a, a khawl leh lah, khawl velvel. A dawn leh lah, tawl ngalou a dawn, tui dawn a dawn ahi a. I chi khop a kha, amah a chi takna khat kha nei in, a paipih bang lah paipih gilgel ahih ziakin kha. Tutung kha, hei, damlouhna pen kha, sawt khuam tak damlou a kienkawl chih leh kei a, amah mah leh hat a pawt leh pawt zou ahi a, tuni a hong tung, zingkal a, zan nitak in a, zing, kholak pawt i chi dia, i nong tung a, i nitak tawl nga lum, khomial ma tham khong a lum sek ahi a, amah luphut gen theilou ahi a, a lumna lumlum mah ahih ziakin a, a thohkhiakna leh, a zu mah buaipih chihte ahih ziakin a, i zingkal in a, zan nitak lam in a, ana i mu khe khin a, i lop dia kisa ka nu na pa bang chia, ka phong leh ka phong zou kei chia. Chih chiang a kou leh, a zu in a pai lua ua, i mut suak lua in te chih in a ka na koih ua. Bangmah hichi tan tung ding na kan koih kei a, himahleh hong reh mai di, hong bei mai di, den chia a kham hong veng leh zingkal khong na hong thou hian na hong hoih mai te chi na kan koih lai na zingkal lam in na ka nu na i khatvei hong ik a chi a khat a chi a gen a. Huai lou na ka nu kha thou baih ahi a, zingkal a thoh khiak dek in a, a vel chiang na bangmah chi lou normal ahi, i mu lai hi chi na koih a. Leh zan a pat i mu char char ahi a, thou leh thou khe nawn lou ahi a. Chih chia kha i zingkal a ka nu na devotion khong va hohsan ahi a. Ka nu gel dan in chu zan a i pat i mu hoih chia zan bang in a i inn kong a kivei in hiai lak a step gate phung a kha hong kitat kha zek ahi a, huai pen bang a chi daw chih lungsim a patauhna toh ka nu na zing chiang in a ensak di chih ana lungsim ana koih khat ahi a, tuni a ensak di chih bang ka sawm uh ahi a. Himahleh zingkal in a ka nu na a nak vel khong ana chiang a hoih a sak toh kiton in a amah leh posuahsan chi dia devotion khong va hohsan a chih chiang a ka pi na thou khia in a va vel chiang na hong patau a, kei leh ka delh a chih leh ka nu bang sam in a hiai a inn veng in pamte sam khawm in a i panlak theih dandan om hiam chi in a ka sawi nuknuk a, damdawi inn lam a puak di hi khong hon chih chiang na huai lam a ding kong kisa ua. Inn tung a ka pa Mang bang sam in a man gari hon heksak in a hiai a pa Ma Mung bang sam in a i ka nu toh kou mi li in kha ka pa kha damdawi inn a ka taipih chiang na damdawi inn ka tung chiang i dehydrate ahi diam a ka chi ua, kou leh ka lungsim ah amah kha a chi kha keu ve vok in a chi bang leh dang a huchiang om chia kha huai de gingta in tui khong ka tulh uh ahi a. Himahleh damdawi inn ka tung chiang na SpO hon check ua, huai chu a pulse khong, BP khong hon ban test chiang kha a bangmah a sou leh mu lou, bangmah omlou ahi chih chiang na i ECG machine hon lau na ECG confirm in chih chiang na huai kha ahih chiang kha bangmah mu nawnlou ahi dan ahi a. Kou mi ngaihtuahna in bel a taksa lum lai ven, i nak non, a nak leh nak lai dia kikoih ahih ziakin kha lametna toh damdawi inn kitaipih mahleh ka pan kha hei tan a, a innkhua hei tan hon zohpih mai hi chih kha i kon gen ahi dia. I sau leh kon gen nawn khol kei dia, i tencha kong ding thak nawn lel ahi dia. I a ban mipi hong pai khawmte ka pa omlouhna san hei tan ahi chih kha na theih dia kon gen masak ngen lan. Tuna i ka pa pute, ban ah kei pute, a masa in ka pu Tuanzathang, ka pa pu Tuanzathang. I amah kha hun kon pe dia, huai zoh chiang a, ama zom din a ka pu Suan, ka nu sanggamte lam, ka pa tungtang a thu gen din a hun kon pe khe di leh. Tuna ka pu non zang dia, ka pu Tuanzathang zang dia, huai zoh chiang ka pu Suan in non zom dia, huai zoh chiang kou kon la nawn diu leh. I khat kon gen zual lai di, hong pai tou comment lan. I khualgam a ka nau, ka unau mi li lak a a neu pen, nau tum pen Khamuansang kha Delhi a i siamsinna toh kisai a om ahi a. Amah toh ka nu Kam in a Delhi apat hon delh din, huai ban a ka pa neu, ka pate unau a dam sun. Amah toh sanggampa mi nih dam ahi ua, a neu pen, nau tum pen amah leh hong delh di Aizawl apat ahi a, ei kha mipite'n theihpih leh te chih ka deih hi. A masa in ka tupa pa Thangzagin i ta ngaina hun manpha tak hong pia, mipi hong pai khawm, a gamla leh a nai a hong pai tengteng, hong pai pah ding i Toupa Jesu Khrist min in chibai kon na buk ei. Tu zing ka hun tan hi ka huphul mahmah. Nopna dahna pute hun tang hi leng ka chi a. Poi ka sa mahmah. Hichibang a tu zing a phaitam lam a ka om leh phone hong pai a, Thangzagin beh ahi hon chi mawk ua. Kei leh a kin a kin in hiai jacket silh in ka va diang suk a, amau kha damdawi inn a om lai ua. poi ka sa ka hih di dan lah ka thei kei a. Ka lawinu kei a, amah dawr a kuan hi nai chong pai tou bai la. Puan bal i tuam ngai de ka chi a. Ka sam tou a, huchiin an ne kin na ka kong pai ua, tuni'n Thangzagin hi. Ka tute laka a tak pawl leh hi a, siam leh siam a, a tanchin kha hiai a i mu ta, gen luat di lom kei a. Unau nga hi ua, tun Thansiam kei om a. Gopi sin kha ka om kei a. Khanlian sin chu ka om a, hiai a nong kei a, Thangzakham ahi a, tua mah hi de lai a. Ken a pa damlou lupna nga ka om, ahi a pa hong masa mai deuh ka chih leh, hichi dan a thil hong pai mawk leh kha, poi ka sa mahmah, ka nite nupa kha ka hehpih a. Amau nupa innsung leh innpuak kawm deuh nawnlou, hiai a tekte nusia pasal teng i chia paipai mawk in a ka chi a. Lamka tung a Dolian si lai leh ka gen a, ka tute naupang chichik in non paisan san uh. Damlouhna khat nei leng leh i pu damlou ahi pai ua, chia kua hong diang ta di la. Nai chi pai vek un ka chi a, hiaite unau bang leh nga hi ua, tul li khat kia dam. Dolian te unau leh huchi bawk. Huai chia, Luchin Hausa te bang leh, pasal sagih a tua nih kia dam. Naupang chikchik kum 50, kum 10 leh chiang sihsan gai uh. Kei a pu kha vaina nung di ka bang a. Ka tute lak ah hi ka pha ba mahmah. Hichi'n non paisan san mawk un a. Ka chi a, Thangzagin hi mi nuampi ahi a. Ngailon ngaina thil ahi dek chiang bang leh, hon phone pahpah, hong pai suk a, nang lou a vai ki om theilou hon chi a. Hiai innsung kha khang kithuah mahmah hi a. Ka gangzam Thang hi a, Thangzagin ahi a. Tua inntek thugen hong pai hi a, amah leh tapa nei ta hi ka khang kithuah hoih, pai hoih lou mahmah. A pai di bang hong pai khai te ka chi a. Hilele tua a lai a kha hong hichi mawk ahi a, poi ka sa. Thangzagin hichia hon omlouh san kha, pute leh ka hih theih om tuan kei a. Neu lai a singtang om lai khawng un a nu makaih in kha, hong hoh tittit zel ua. Huai khawng lungsim mit kha na mu a, a pa makaih a. A tanchin uh e leh, unau pasal hiai zah pha, kam a lian luai khol kei lele, grade 4 hi ta lele. A pa bang mi biak siam a diam a, tate bang kam lian lou lou khawng mai chin ana guan tou dil lela. Lungsim piching tak nei ahi a pa. A pa nung thuap leh uh, a pa backup leh uh, a pa vision bang a, chih kha ngaihtuah leh uh ka chi a, tua Khansiam kia om ahi a. Hon lap dia, hon lap lou dia, Aizawl lam kha, kar khat a khatvei khawng len na pai ahi a. A pai lou ni bang hileh bang hong kipai di chih khawng ka na ngaihtuah a. A u mel lah hi, a tawpna di lah hi. A unau lak ua. Hichi'n beisan san kha ka tute, ka sun petmah, i hihna, i ngaihnatna va sut sut leh, hun hong lut deuh man ken hiai chiang khawng zou dia, inntekte'n hun manpha tak pute, zahtakna toh hun hon piak ziak un amau tungah kipahthu ka gen ahi, kipak e. Ka pu Lian hia, ka pu Suan hia, I think thei thei khat hong ding leu maw. Tuni'n a Pathian lemgel thil hong tung ahi, lamdang ka sa. Zingkal tho naute coaching a kai di kha di chia ka kisak leh suan leh na. Ka pa damdawi in a ka pu a chia. Ahihleh nau ka va kha dia chia hong pai di ka chia. Nau kha khin ka va pai tou leh. Doctor in a ana en lel a, amau li hiam ana om ua. Huchiin a hong bei maimah. Mak ka sa, lamdang leng ka sa a. Mugin Thangzagin hi om phapha, a pau a gen bang lak lak gen tinten. Mi a deihsak leh a deihsak chidante ahi a. Kei bang leng a hon deihsak mahmahte laka khat ka hi a. Na khat a sep di chiang a, a hon dong a. Bangchi bawl di a chi a. Nou hoih na sak dan na bawl di mai, nou lungkimna ka na a hoih omlou hi ka chi zel a. Hileleng thil khat ahi di chiang a, a pu lian dong ua chi kha. A kampau ahi a, tuni'n a ka sun mahmah a, ka pona mahmah a. A hon phone sek a, na a sep di chiang a. A hon phone ngal lel a, va nial theilou di dan a om, va tai teitei ngai, va delh teitei ngai, huchi dante hi a. Tuni'n a thil hoih, ngaihtuahna hoih, hoih taka nei a, lungsim chim taka Pathian lam khong nga a, ana om hileh chu hoih mahmah ding hi napi, ahilou lam hon nga kha in a, a ngaihtuahna kha, ning kha lungsim a puak gik, puakna ta neihte khong kha, a ngat louhna lam hon nga khak ziak ni a chiang hong tung ahi a, poi ka sa mahmah a, ka sun mahmah, ka it mahmah hi. Tuni'n a, hihtheih bangmah kineilou, ahihna hi, a nutsiat a innkuante Pathian in khamuan hen la, ompih leh chih hi kei a pu neu in ka deihsak thu ka hon gen di a, chiang kon gen di ka it mahmah chih kon puang ahi, ka kipak e. Pute lam hoih teng ahihleh, tuna ka pu, ka pa pa kha lupna nga kong ahi a, amah kha i kon zong khe dom a, pi laka thu gen nuam ka hih ziakin a. Inntek pu thu hon neihsak te ziak un a, amah kha a hat khollou toh. Huai kingak lel ahi, mipite'n a theih lou dia. Kei hun di maw. Tuni'n a, kou mi banglou, mi phalou, omdandan a om, hiai zahzah in a, non kha sia tuh nong gal uh kha, thupi ka sa lou pen mah, ka kipak lou pen mah, ka gen tawp ahi leh leng hi di, ka gen panna ahi leh leng hi di, hun ka nei nuam teitei kipahthu gen nuam ka hi. Tuni'n Thangzagin nidang in a, i saptuam upate khawng, hon awlmoh tuamtuam u leh naute khawng in a, hoihtak a thu gen in, thumna bang hong neihsak gige ua, hileh leng a thumna bang uleh, a deihna bang un a, aman a zang thei kei nilou a. Huaiziakin tuni'n kha, hichibang a hong bei mai kha, na ka sa, phawng zou lou, phawng thei lou, a chih chiang a nu'n a, tui vot a khe khawng a khut khawng a va vai, hon phawng mahmah lou ai, tang lou ai, a chih chiangin, damdawi inn ah paipih un, doctor te hihdan khat a thei uh hiam a, chih leh doctor a leh, suan lian in a pa, doctor a va paipih, hileh leng doctor te leng a lou dan thei nawnlou, phawng zou lou ahi mawk ua. Ka ngaihtuah chiang, ihmu lum, ihmu lum i chihte hichibang hilou dia maw, ihmu lum inteh, ka chi mai a. Tuni'n Thangzalian, Thangzagin a pian dingin kha, kou nupa kum 3 bang ka kiten nung un a, ta nei zop lou in a, lawmte'n lou kuan leng, lamsak lamkhang a, pa khoih tata bang, ka naute'n deihdeih chi'n a lak chiang bang un a, ei leng amau ma kiteng hiang a maw, chi'n khasiat bang a suah ni a tam mahmah a. Huchi kal a Pathian hehpihna in a, 1956 lak in kha a hong piang zen ua. Kipak lou mahmah bang i chih leh, hichia Thangzagin hong piang kha maw ka deuh chi'n, ka kidong zel ua. Pathian thil hi voi hon chi a lawm nu, a nu'n a. Huchiin kipak lou petmah, bangmah leh neilou. Hileh leng, Thangzagin tua hong piang zenzen kha, tapa nei hi zen a huang a, kipak lua, chi'n bawng khat ka lei a. Bawng in ka lawm ua, a pu Neng Song in kha, suangdoh a om lai ahi a, hong hoh phei a, Pathian kiang ah hon latsak a, ka lung a kim mahmah. Hileh leng hong khan lian chiang kha, ken ka kol kha kei a, a papi in Lamzang ah ken kol di ka hi, sikul kaisak di ka hi, a chih chiang kha, i khua leh sikul om in a pia, ka chi a hileh leng, aman ken Thangzagin zaw, ken zaw, ken kol di ka hi. Kei kiang a om e a chih chiang ka u thu ka sel kei a, a u'n, ka u'n, Thangzagin kha a kek theih dandan a kem in. Amah kha, chin a ngei khol lou, a bel a bel, a lungtang kha, a paina a pai gelgul ahi a. Migilou makai pawlkhat te'n kha, vanzat bangin ana nei ua, ka lung ahi mawh mahmah. Hiai lam a ka pem suk un a, hi kei Don Bosco ah kai mai in pawl 6 ka chih leh kai. Hilele lawm hoihlou tampi nei khin ta hi chia. Inn lam ah leh hong pai khollou in a, hong pai ta leh lei sai san lak khong a va buai leh kilawm in, san ning nung in a hong tung zel a. Huchi kal a Thangzagin, sepaih hong kila in chin, sepaihte lak a va kilak in, amah a pawlte khat pawl mat in huai velsak. Spanish bangzah hiam a ka lei kha huai a lak pa pia in chin. Ahihleh amah la uh Shillong a tun ua, hiai ahi kei chia, inn lam a a lu bang leh met kawk khin, inn lam a hon sawl uh. Hon sawl chong tun chia chimoh bang lou di a chih leh hong kilak nawn in a, amah a va kilak a kuamah palak lou in kha amah man a va tum a, driver lam kha hi ahi kei hihna di chia. I ngaihtuah leh kailamte khat amah a di a hon pia in chin amah hiai bang khat dak hawm lam a pang in chin. Huchia hong om leh, koi san ahi, ka training na uh, Bombay leh hilou, bang a sete ma training a zou a, inn lam a, suti a hong pai di kha dangka kha nih lou chia ma hon pia uh chia, huai hon keng hilele, inn hong tung lou, Bombay a, a van a sum a zat khit mateng Bombay khopi a hong khosa. Huai a, a hona bei tak a, a headquarter lou a, a man va zaw inn nawn. Huchi dan a, pai a lungtang a kha va khau petmah ahi a, thuhilh theih leh ahi kei a, amah chih dandan a pai mai ahi a, a nau Khanlian, Khanlian pawl nu kha, huaite'n sa hon gou ua. Hon gou leh hilou ua nang om na ngal ta na pai khe kei la, nang va makai leh i chih leh. An kam khat in a, ken ka duty ka pel nuam kei. Ka pai di chin. Hon gou a nu na, a pai teitei a. Ken bang hiam sa kam khat, an kam khat a, ka duty kha fel nuam lou ka hi, a chi a, hon paisan a. Thangzagin kha, a chih lou a, chi khol lou, pai petmah ahi a. Huaiziakin Thangzagin, ka ta masa ka kipahna pen ka, a nu sul hong tu, Thangzagin hi a. A nu sul khat tu, Khansiam hi a. Amau gel in tua, hon dampih uh, a kal a teng si gai ta. Huaiziakin ka lungsim chu na mahmah mai a. Hileleng ka natna sang ka lungsim ka pua zou kei zaw a. Hiai chi leng, hiai chi leng, ka gel khe thei khol kei a. Hileleng sun a zan a ka lungngaihna kha, hiai lungngai kei ning chi leng leng tawp theilou, bangmah la, bangmah la gen khiak di, hiai hoih pen di chih leh thei khol lou ing a. Tuni'n Thangzagin, hichibang a, a si tel dia leh, ka ngaihtuah ahi kei a. Inn a lamlam a dai mahmah ai, inn kha amah makaihna amah bawl ahi a. Hilou hi aw Thang, inn ne chi bawl bawl ngal leh, bangchi a, a sung luah di, bangchi leh nuam di, i si i ta toh i tute toh hoihtak a omna dia i bawl hilou maw, zu nai chi nei maimai na, na ngak zou di maw, na si kei dia hia chi leng, i si leh si sa, i si leh si a kei, huai si di man di Pathian thu, nang na gen a nga nang ka hinna, nangmah loh theilou na hi, Sihna zaw Pathian thu ahi, a hon chi a. A lungtang chu khauh mahmah ahi ding a, Delhi ah ka kam kiang ah a va om a, a nu pa un a, hoihtakin hong tung a, hong kizep chiang bang a zahtakhuai zetzet in a, a om a. A nu hoih mahmah i chih leh, kon gen mai leh a chianna. Election hong om a, chikmah a, politics a leh ka kibualte hi peuhmah lou. Hiai a authority ka ki-candidate a leng hong vote lou ahi a. Huchi khop a politics a kibual lou mawngmawng ahi a. Hilele tuma a election hong om in kha, a pu Hangkhanlian agent din a va pang a, amah kan khenkhat in sum a ngaih chiang a candidate te kiang a va ngen ua. Hilele aman chu a la pai chih lou. Amah neihsa toh, kholak a vial dian, a sum neih tengteng leng pai kha ni din ka gingta. A vote hong kisim a, amah chih lam a ching kei leh, thangpai lua, dah lua, ahi dia, vei lua, ahi dia, zu hon dawn hi ve. Ka kam kiang a, a va hong pai a hoih lou napi, saupi, sawtpi kha zu hon ngawi in. A nu pa nu a mi ve. Hilele, huai amah panna lam hong kiak leh, thangpai lua maw, pon a lua, huai zu va dawn nawn ahi. Zu va dawn nawn chai kei lou thang. Hiai thangpai ziak in zu va dawn leh bangmah phattuam nawn dong lou ahi. Election kha huchibang mah ahi ve. Mi leh tampi na ke ta, tampi leh na kai ta uh. Nang huchi khop a na neihsa tabang toh, na sa tung, na vei ding, hoihtak a ngaihtuah lou, hichi a mawk leh bangchi di hiam, chi a hi leh. Gen theih ahi nawn kei a, huai a kipan a. Huai a kipan a, ka lou a, hong pai tou. Hong pai tou in. Tuni a ka lungnuamna, ka gen di bel, a nute, a zite, kei, Suanlian, a deihsak mahmah om lou a, om kei ua, hilele huai a zou di khat, ka ngaihtuah chiang in a zou di khat om di. A deihsak pa, a panna pan, hong pai la, Thang. Election i chih hi thei mah hi, vuallel thei, vualzoh thei hi, huchi khop a nang sian leh na hih mawk in a bang e chih dia. Hong om nawn zel dia, huai chih pang zel dia, i khatvei kai zel ding, khatvei kiak zel ding. Chi dan in a, hong khamuan leh, amah kampau a za thei deuh diam, a zui thei deuh diam chih bang ka na lamen a. Tuni tanin kha ka lametna a bei kei kei a. Zanin zu kham in hong pai a, kongkhak a kipai. A tapa pa Thangsuanlian in kha va phong in, thangpai lou mahmah in chin Suanlian, ai, a zu leh hon paisak kei ve. Huchia in hong tung, zu kham a halh zou lou hi di, ka chih chiang in a, zan a a zu va lak teng, Suanlian in paisak ai chia, a lum nung in a dawn diam nawn sek dia chih chia. Ihmu in, ihmu lum mah, hi mai di mi leh ihmu, mi leh ihmu lum omna kai chia. Ihmu lum khang zou lou, hon zou lou. A om a, huchia, hon beisan mai ahi a, a khasiathuai mahmah mai a. Ka neu lai a tak a na pan in a, tua nuamsa di na i tu i tai chia om a, vangliante khong neu lou lai a, ka chih chiang kha ka khasiat a suak a, kei bek ka dam leh ka tutsa ka lupna mun a ka lunghihmawhna na gen thei lai di ka hi chiang a, Vangliante, a ute, ni thum ka nei a tusawn, huaite hong dam dia. Suanlian ka muang mahmah a, Suanlian in makaih dia, nek ding, tak ding, takna bang hiam a om leh sem ding bawl ding in a, kisa thei di ahi. Hichia mi bang a kizumsak a, takna bang a leh om maimaite hilou a, om vilvel ahihna kha, takna ka hau ua, inn 20, a mai inn 30 bang ka nei ua, inn dong takna, tuin inn 20 bang a om ta a, huaite khong Suanlian in kha, ka maban a hon zop mai a, piching taka hong om ka deih mahmah mai a, Suanlian a kinga ka hita maimah ua, Suanlian in kha, chih dan, khanglui dan hita leh, i dan paipih bangkim a theih ngai in a, takna dia, thaitna ding leh thailouhna ding khong hon khen thei dia, Suanlian in ka tha hon khen thei dia hi ka chi a. Ka kipak a, ka muang mahmah a. Tuni'n ka tu Thangsuanlian leh Muansuanlal om lai ua nih, huaite tun Delhi a pan in hon delh ua, a nu Kam toh, a pa Siam toh hong ton de chi ua. Tuni'n Sigalang hote bangkim a, thei lai taka hichi kha, hichian kha, hong tunna teng uh, hon uap thei leu chin chih ka hon chial lai ahi. Aw, hiai zah khong kon gen dia, ka gen ding tampi ka makhel a, hileleng thu ka gen chia, ka tute'n thu na gen te sawt na gen lou chi hon i gen khit chia hon chi nak ua. Tuni'n sawt ka gen kei dia, hiai zah ka gen dia, na tung ua kipak lou pen mah, gal tak leh kei uh maw, kou khasiat tak leh na uh maw, nou leh nou kibawl lou na li uh maw, hon chi tampi om ding lak a, tuni a hon khasiat teitei, kei zong kha la lupna ngak a om mai ka hihna toh, na nawlmohna lian ka sa a, ka kipak petmah in sakin khang tung ah, khokim lak ah hong kipan te tengteng na vek un chibai ka hon buk ahi. Aw, hiai zan kon khin di, ka kipak mahmah hi. Inntek nu, nu non la lai di, sin a thei maw. Tuni a, kou innsung a, ka pasal ka it mahmah sun ding a. Sun ding a hong pai, a nai leh a gamla, koi mun peuh a pan a hong pai khawmte tengteng, i Toupa Jesu Khrist min leh ka innkuan sik leh tangin chibai ka hon buk ahi. Tuni a hichibang thil hong tung din ka gingta kei ua, zan khawng in leng hiai innkong khawng a tuina bangbang hiam hi in a ka om ua. Hichibang thil tung di gingta lou pi himahleh hang chin hong tung uh a. Poi ka sa petmah a, a gen di dan la omlou hi, poisa ka la phatuam hi nawnlou. Zan nitak in a, zan in a nitak lam in chu, hiai tak ah a hong kipuk kha a. Hilele huai bang hiam didan ka ngaihtuah kei ua. Hilele huai hon nitak in a lum a. Ihmu hita tawldam takin a ihmu a, ken leng ka lup dek in a dak 9, dak 10 chih vel in a hong thou inla ka lum dek a na duh a om leh, bang hiam hong ne aw, kei leh lum ta dek ahi ka chih leh ka phawng zou het kei a, ka phawng phawng a, ka phawng zou kei a. Janet ka phone a leh Janet in a, den chiang hal na ve lunghimoh huai kei hon chi a. Huchi hi mai inteh chi kei lungmuang takin ka om a. Huchiin a zan in a, dak 2 vel in a, e huai mai na khatvei a muk a chilphuan a nak duldul a hon phih khe zungzung a huai kha. I bangchi a dawn nu ka chih leh a ngat dan a diklou ziak inteh a chi a, ken leng ahi maw ka chi a, ka hei uleh hong huchi kei a. Zinglam dak 2 in leng huchi dan deuh in hon phih khe zungzung chi leng chilphuan hong pawt a chin ka hih siang a. Zing ka thou a, a ihmu hithit a ka phone chiap ka phawng zou kei a. Ahihleh biakin ka va hoh di aw. Hoih takin ana om in ka chi a. Ana ihmu inla den chiah kong pai pah di ka chi a. Janet ka phone a, den chiah na, koi hiam a i etsak ngai di hi ka chi a. Ka sungte kiang a leng, den chiah etsak di ka chi a, chin biakin ka hoh leh. Inn ka tun ma in a, hon phone ua. Hong pai meng in hon chi a chin a buai mahmah ua. Ihmut nuam taka ihmu chih chiang tawldam chu hi mai a. Kong khat a, a tawldam a, a puakzang. Amah a din haksatna bang hiam chu om thou dia, laitat dia chu hi leng ei theihna, nak deldel ihmu hoih a, ihmu hoih ahi a, tawldam ahi ka chi mai a. Hiai teng ahi a ka omdan uh. Tuni'n, kou innkuan hi, buaina tuamtuam ka hau ua, ka mohpuakna uh, u pen hihna toh mohpuakna liantak om a. I hoihtakin om ni, innkuan mohpuakna i tung gik ahi, ka chi a. Nang ka security hi chin a, nang om kei leh te kei bang chi di ka chi zel a. Ka tupa pa, Suanliante nau neu pen bang ka en a. Hiai Ginvanglian a min phuah hi'n chin kilawp taka na min phuah hi a. Hiai tangval matan dam dia hi aw, dam teitei di khong ka chi a. Ka chih chiang hi mai maw, kei leh un mai ngei, a chi a. Huchiin a naute bang a don a siam a, amah hi naute a don chiangin kei sang nau don bang a siam zaw a. Nasep a fel a, a kizen a hi leng, chih mah bangin amah kithununna omlou ziakin, hichitan a tung ahi mai a. Hi leng bang teng hi leng, tuni'n ka maban uh a gik a na thumna uah hon puak, hon thei unla, hon thumpih unla, kou nupa hi u pen ka hihna uah, i sep ding, bawl ding, mohpuakna lian taktak nei a, tuni a, amah ka muan a, amah hi a fel a fel in chin nasep lit la neilou, an huan bang, an hawi bang leng, numei na, pasal na chilou, a fel valak te thil tengteng a fel ahi a. Huchi tuk a fel a om ahih ziakin, a hon thadawn a, amah om chiang dong ta vai hileh, tanukna hileh, bang teng hileh, amah a fel a. Ka tang thei ua, innsung bang leng thou leh zingkal baih taka thou in kim in kiang ha. Na ka sep chiang bang uleh, inn ka bawl ua, ka inn bawlna bang uleh, fel lam mahmah in chin, inn a bawl, mistri te nasepna, a van zat khong bang ana hem manman. Koi a ma chia zat nawn dek chiang bang a, aman a hem khin man ni chi tuk a fel ahi a. Huaiziakin innsung vai a leng ka thawmhau petmah di ua, tuni in ka pa na a han nawn mahmah kei a, ka pa na kep ngai, huaiziak a mohpuakna innsung hi, ka mohpuakna uh lianpi ahih ziakin na thumna uah hon phawk unla, hon na thumpih zelzel leu chin chi uthuai ka sa a, ka tapa pa Thangsuanlian hi, ka muang a, ka pasal muan in ka ta himahleh ka pa muan in ka muang a. Thil bangteng aman hon makaih a, amah toh khosa in a, amah toh pangkhawm in a hichi'n a ka om thei ua. Thangsuanlian te nupa hoih, a zi Kimte leh Suanlian hi, nu ching a pa ching ua, tuni in ka tate himahleh ka suang ua, amau makaih a, khosa ding kei leng dam thei hetlou ka hi a. Ka hihna uh ahi, amaute adin hon thumpih unla, ka innsung uh na thumna uah hon thei zel leuchin chih uthuai ka sa a. Hichibang a mi khawm a lungkhamna, sihna tungah mi ka khawm mun mahmah ua, innsung a hong tung mun a. Hileleng na hong uap ua, a khat a khat in a mun lou ta ka hoh nawn kei di, tutung zong na chi kei ua, bang hiam chan na hong uap zel ua, kipahhuai ka sa petmah a. Tuni'n pasal bei a, meithai a khosa ding, innsung enkol ding, mohpuakna la ding ka hihna uh ahi, thumna na hon theih ding, nan bawhzui ding uh chih hi uthuai ka sa ua, hiai ka hon ngetna ahi. Ka kipak petmah a, hiai tan ka hon gen ding, tun a ka tapa pa'n a Suanlian in a hun hon la nawn leh. Ka pu Thawn, Kai Thawn, koi a om, amah hun ka hon pe lai deuh in te khun a. Tuni ni gen dia tam in a tam a. Hilele kei kha mi nehnou dang awk pahpah ka hi nai. Ka gen nop teng leh ka gen thei kei ding a. Himahleh tuni hiai ah ka tapa pa uh Thangzagin hi a tungtang gen di chi leng ken kha ka gen dia tam in a tam ding a, hilele tampi kan gen kei dia. Den a a pu in a chih, a pa'n a chih bang in a, Thangzagin hi mi fel tak ahi a. Lamzang a kam la sikul hong kai lai bang leh kha a fel mahmah a. A papi kiang a om a. Kou inn ah, kei inn ah a hong diak a. Lawi chin hitaleh, nidang a numei khawng, numei naupangte lawi a chin uh ve na man, amah hong om nung tua man kha lawi ching in chin, lou kai a kai, a ngaih leh leh kai peih, huchia mi fel, nasep in mi lit neilou mi ahi a. Huan a ka tate uh lak ah hi, ka muan mahmah uh tuni a kha kitan ahi mai a. Ka tate uh hi, ka u a upa pen Ngulkhanthang tapa Khamlianmung a om a, huan a ka u Zamthang tapa Thangzagin a upa pen ahi a. Ka u Thangkhansuan tapa Thangkhanlal a upa pen ahi a. Huan a kei tapa a upa pen a om nawn kei a, tuin a nau tum pen toh ka om ua. Huai teng lak ah hi, a u Thangzagin hi ka suan mahmah uh. Inndong tavai hitaleh, thil bangkim ah kha a fel a. Huan a thil inndong tavai bang leh naupang sim i sak leh, thusakna bang hi, mohelna hitaleh, sih vaihawmna hitaleh, thu a gen chiang kha, a thugente a tang thei a, a laktak mahmah thu a gen khe thei a. Chin kha a unau teng lak uah hi ka suan mahmah khat uh ahi a. Huan a mi itna, mi deihsakna lam ahi. A diakin kei bang kha nau tum ka hihna leh neu a kipan a nu leh pa mel leh theilou a om ka hihna hi a theisiam mahmah a hon a hon it tungtuan a, deih leh a hon deihsak a, damlou a, Delhi a va om bang uleh kha, hong tun un a, puannak bang, khedap bang a hon pua a, damlou a kienkawl a, hiaite bang non i chihsak lemlum di lou ahi ka chih leh, kei damlou in bang hiam chi in a si zenzen leng lei, ka nung a hon guan kha thei nawnlou di ka hih chiang in a, chi a ka hon puakna hi, kisuang lah ken chih khawng a hon chi a. Ka tate uh lak ah hi mi deihsakna, mi itna kha lian mahmah a. Huchibang in a, tuni in a ka tate uh, ka u Ngulkhanthang a te, ka u Thangkhansuan a te hi leu leh, deihsakna, itna lian tak toh hon na kep tou uh ka hih man in hi. Ka gen di tam lou napi in a, thu ka gen teng ka dang a awk sek a, tuni in a amah a u Thang om kei leh leh, amah hi ei mihing theihna leh ei mihing doctor te theihna kha kikham theilou, lungphu khawl hi mai ahi a. Amah kha, den in a u Ching in a gen kim kei a, bang khat, lungphu nei, lungphu hat mi ahi a, a u Thang kha. Huaiziak a tuzan a hichi kha guih hi inteh ka chi a. Mi leh tampi'n zu a dawn na ua, kuamah huchi khol lou hi in chin, midang theite kha lungphu hat a neih ziak a huchi a, a lungphu kha hong khawl kha hi inteh chih kha ngaihdan ka nei mai a. Tuni in a hi, gen di tampi om tham a, hi leh leh tuni in huaite kon sut kei ding a, hiai ah tu zing a kipan in kha, gate a kha mi chibai di chi in ka na ding sam a, hi leh leh, kei kha chibai lampangte kha mi chilpi ka hi vial a. Chibai kha a bei thei hetlou hi napi in kha ka chil bawl mahmah a. Huaiziakin tuni in a, mipi hiai zah zozai kha, tuni a koute hi, innsung a dia fel taktak hi leh leh, sih leh manna, ahihkeileh hitang, khotang ah, hitaleh bangmah kizatna nei khol lou, ban a kha, innsung haksa, tagah gentheite hiam, ahihkeileh nat leh sak tuakte hiam, sih leh man tuakte bang leh delh zou lou hi napi in a, tuni in a, den a ka u chih bang in a, galtak lou, kou hoihna ziak a gal di leh, si gal di tawm mahmah ding in ka gingta. Himahleh tuni in a, a za kha liaite, mun tuamtuam, kho tuamtuam, gamla pipi a kipante bang in a, chia hiai zah mipi tampi in a, na hong galna uh ahi. Thupi ka sa a, ka kipak petmah a, noute hoihna ziak in a, tuni in a, mihing tutpih ding, galtu di nei ka uh ka chi a, hiaite tengteng hi tuni in Pathian ziak ahi chi in a, Pathian tung ah leh kipahthu kon gen a, hiai san a na na ding hi napi in kha, den a ka chih bang kha, chibai chil pawl tak ka hihna hi. Tuni in hiai san a na vek ua leh chibai kha lou, hou leh houpih kha lou, ka pau dek chiang a kha, ka dang awk ahihman a kha, gen dek kilawmpi, huai san a hon chibaite lak bang leh bangmah leh, dawng thei khol lou hi chia om ka hihna hi. Tuni in a, na vekpi un a, hiai san a omte tengteng, hiai san a hi chibai ka hon na buk ahi. Hiai teng ka hon gen dia, gen di tampi ki om dia, hi leh leh gen dek kilawm lou pi bang ka hon gen kha ka om leh leh, mipite'n a hamhai a ei ve, chi in a, na ngaisiam le uchin, chi in ka hon ngen ahi, ka kipak e. Inntek hun a zohna dingin a parpiakna ka hon nei ding ua, a tate'n a, ngak nei i hi a, a hong tun pah uleh i lamen a update chet puan theih di om nailou ziakin a ka hon puang thei nai kei uh ahi chih leh hon ngainatu galtu mipite na theihsiam ka hon ngen ua. Den chiangin a hon tunna chiangchiang uh update hon kibawl ding ahi chih hi ka hon gen ahi. It chiat ka hih ziak un a ka innsung uah sihna, sunna hi tam mahmah ahi a, khalui in a kou innkuan tanau sungah sihna a hong kizom a, tu November kha bei dek chenchen, bei manlou in a, hiai innsung ah a hong om zel a, mihing lam a ngaihtuah in a a lungzinhuai mahmah a, hilele Pathian in a i thuak zoh di man phusak hi di hi ven, chi in a kikhamuan in a, mihing ah kikhamuanna om kei mahleh, Pathian in a hon khamuanna ding ahi chih hi ka gintak uh leng ahi. Hiai inpi a om a tate, kam khat kam nih ka gen kei leh, ka pa tung ka gen kei leh hi theilou ahi. Chia vei tenten om kha thei uh ahihmanin a, pakpiak ma deuh in a hun saulou ka hon hong lai ding a, ki-angkhak sawnsawn lai in a, Kikim hia, Biaknem hia, Kulun hia, kam khat kam nih gen ut om ua leh hun ka hon hong ding a, huai zoh chiangin a, tua bang om kei leh pakpiakna hon conduct suak dek ka hi. Kei bangteng in leh Toupa'n a ka papi na itna uh, na ngaihna uh, na mel uh kon muh in a ka kipak petmah. Tuni chiangin a ka Pa Kham hiai mun mah omlou ahi a, ka sanggampa Ginlalven a luang kon delh tou nawn a, tuna ka papi kon delh tou nawn a ka ngaihtuah chiangin na ka sa mahmah hi, hiai pen kha na thumna uah na hon phawkpih dingin a ka hon ngen masa pen hi. A luang delh thei a om damna hon pia Pathian tungah leh kipahthu ka gen lai hi. Tuni'n a na hon it vek ua, na hon ngaina vek ua, hon paikhawmte tengteng. Kei a dia ka papi na itna uh, ka sanggampa na itna uh, a thawn a luang lou di hi Toupa'n. Kou innkuan in a hon paikhawmte tengteng ka hih theihna tan un a thumna in kon na phawk gige di uh na hon itna uh. Hiai pen ka hon gen nuam a. Huan a zan in a ka paisuk a ka papi toh. Hat lai mahmah in ka thei a, tuni'n a a luang delh a hon pai tou ka hi. Ka mang lam ah leh man ngeilou ka hi. Tuni'n a ka papi tungah ka gen nop pen hileh zan a leh in a nitakin innkuan kikhopna ka nei un a ka papi kiangah min na hon phuah masakna pen kei Ginzalun. Na hon itna, ka tunga na chinna na felnate papi ken mangngilh ngeilou ka hi, chi'n ka gen a, huai ka gen tawpna hi a, tua a luang hon delh tou ka chih chiangin a poi ka sa mahmah. Houpih theilou a om. Bangteng hileh na hon itpihna uh, hiaite tungah kipahthu kon gen hi. Ka kipak e. Kong ding lai zual dia, i gen nop, i ding khiakhial chiang a mang a, i mipite tamtakte kon muh chiang a, tuni'n a ka pa i hon itpih a, hon sunpih, lawm leh vual tamtakte, sepihte, inn veng inn pam in a, i tanau lainate kon muh ziakin kiang kuah thu kon gen a, i chibai kon buk thak ahi. Zen in a, i a hih masak di kilawm hi zin pi lungsim kha i chi hei huai mai hia. I naupang chik a kihi lai a kum 30 val lek khong kihi a. I mahleh Pathian in kha i hon pi dan mang lam a bang a chi dia, i mak ka sa a, ka chih nan, i ka pa toh hun tamchik ka zang kha ua, i ka chih nan, i zu leh sa toh amah kibual den, zu leh sa kibual den ahi a, za ka hun zat tawmna kon gen ut a. I mana, ni den a ka pu gen mah bang in nungta vai khong, a tuamtuam khong program hong om tou zeng zung sek chiang kha, kei kha taipi pen ka hia, ka pu la lum na ngak ai cha, et cha ngai leh la a kuanpih a kipang chia kha ki save bu zi leh tate toh leh om khong man lou in hun kha kidaih mahmah lou chia, gim a gimhuai lungsim bang toh luai mahmah a chang in a, i a gimhuai hetlou in a, i thachauh huai i chi dia, i lungsim bang a leh bangmah om theilou, lungsim bang a mang huaihuai mah bang in a om a. Tuma lam bang in a, inn dongtatna thusakna khat uh bang kei ka va kuan ngai ia. I thusakna mun bang ka kuan, ka va hoh lai in a, hichi non a chi uan. Na pu la chih chiang ka pu lum na ngak ka hi ka chi a, na pa la ka chi, hon chi nawn ua. Ka pa leh hong hoh zou lou di mahleh lupna lum ahi chih chiang a. Den in a zingkal in a bazar a ka mu a ka chih chiang nuam nuam lou ka chi a, i khong ka pa dam lai mahleh ka gen ahi a. Haksat dan khai dan ahi a. Mi kiang a zaw gen va kisuak sim hi leh taktak a kha zat theih louh mah a hong om chiang kha i mohpuakna i khut tung huai dan hong chiang. Kisithuai mahleh i va kuan lou theilou, i duty om in a, i inn dongta hihna kha, i va taisan theilou, sihna vai khong bang, bang vai theilou zil di ta tam, chu kawmkal kha i kiphatou nonok. Ei a, hitan Pathian phu thei dian, ko i nuai ban a maw ban a, ei teng phu dian pi a do ka chih bang ka ngaihtuah a, ka pa toh zan hal thawhtan ni in a, i ka hun zat tawmna uh, kholak ka pawt tawmna uh ahi dia, i huai leh, i a pension toh kisai in a, i bank a life certificate khong bang bang hiam khong sai di ngai chi'n ka phut phut a. I amah la gina lou chia chi'n a kigin ni lam pek a pat a ka sai sawm uh kha thawhtan ni. I nitak lam in a, tu hun vel khong in a ka sawm leh, hon mang a, hon zui a. I huai nin leh, i ngap lou pipi hon zui a, gari a kipai mahleh i Tedim Road a gari tam lua ziakin lampi nawl deuh a gari koih ngai in lampi kan ngai a, chih chiang a ka kiton ua, hi hong pai ahihna amah kha lam sau leh pai zou lou. An la nek in a lou ahih toh, a thachau ahih ziakin a i lampite bang a hong hoi doidoi sim a va let, kilet tutut in a lampite bang kan ngai chih bang. SBI ka, huan a SBI a, a step bang ka kal tou chiang a, hong gim in gim a, hong ho ho sim in, a hute bang lak chiang a nuam mahmah lou, i bang sit o chi sim om la. Thil hih di poimoh lou chia hi kei leh ama ban a, a lou la theilou di, i a kiatkolna di neng bang neng sum leh pai poimoh chia hi kei leh lou hong tang leh buaihuai la di chi'n a kiko leh hah pan hah pan in a. Ka va sai khe teitei ua, huai ni kha ka hun zat tawmna hi mai a, din ka ging, ahi mai a. I lam ka sung chih hi leh leh, gari tuang huai ni, gari ka tuang pih leh, i inn tan beng toh hei inn kikal maimai a leh gari tuang bang leh lel lou pai chih chat sung lam a. Inn a na siat lou mahmah do ka chi a. Hichi dan khong a nei maimah ka hun zat tawmna uh, ka kithuah tawmna, kholak ka pawt khawm tawmna uh, huai ana suak ahi maimah. Huai ban ah hi zan hal. In a, hichi'n a, ni zing a kipat a, zu leh, zu dawn tawp lou a chia tui dawn an dawn kut kut a om chia ken leh zan hal in a, hichi'n ka chi a ka pa kiang. I ka pu la hal lou nang la, nang huchi chia kha kei leh gim ka hi ka lungtang mahmah na hi. A kua kua leh gim hi ka nu mahmah leh hehpih huai na gei a lum a. Dak 10, 11 chih tan pha leh, na sap loiloi, na gei zen a om a. Na sap sap, i mu theilou a, i mut kham lou pia ka nu mahmah leh. A natna, a zunkhum khong, kei leh heart case nih khong toh, gem theilou hi ka chi a. Nou chih leh zaw, kei mahmah leh ka om nop lou hi tulai. A sak, a khang a ka vial dian di la tam in, na nu chih khumkhum leh, kuai masa dia maw khong ka chi a, ka heh tha suah ziakin huai ka van chih kha kei huai bang ka lungsim om a. I amah. Amah non muang ahi dia. Amah non masak san zaw a. Tuna hi leh ka pu lupna tung a, a zun leh ek sia ngai pi lou. An piak ngai om khoi khat enkol di kei mohpuak kong hi chia. Haksa mahmah hi a. Sum leh pai zaw thu tuam hi a. A mi enkol di om kei leh bangmah lou hi a, ka pu kei leh ka sia pu na hampha kisa in, na tu leh tate, na kim leh pam a om ka hi ua, ka pa bang leh dam lai a, sum leh pai vai leh hilou in, sum leh pai nei tawk leh leh kienkolna kha kikep mahmah leh manpha i ziakin a, nangman non, nang hon kem thei a ki om ahi, lungngai ken, ka pa leh hong hoih di hong ka chi a. Ka pu kha ka heh, huai dan ka heh nem sek ahi mahleh. Chi mah bang ka pu kha ka lamet louhna lam. Ka pu kha, ka gin la, a taksa kum mahleh kum 93 bang val ta hi ziakin a, amah masa zaw di ka chih chiang a. Ka lung a muang hi mahleh ka lunggel phak lou in a. Pathian in a ka pa hon masa sak zaw a, ka pa'n, tutan pha, a damsung kum 60 val ham hon zatpih nung in a, hiai tan a nawtsiat tung a, ka pon mahmah a la, Pathian in muang hi dia chi'n, lungsim kha, kibuk tuah, kibuk tuah a, den a thugente gen mah bang khang kithuah ahi a. Ka innsung uh. Ka pu ahi a, ka pa ahi a, kei hi ka hia zaw, ka tapa pa Ginvanglian ahi a. Hiai dan a kikhak, kithuah deuhdeuh chih chiang Lamka khozang sung a, a vang mah bel din ka gingta a. Tuman leh kikhopna ka gen a. I khang uh hi chia hoih ahi a, hoih ziakin a hoih takin a om di chi'n a ka pa ngei bang leh, fel tak a om lai in a ken leh kikhopna, innkuan kikhopna in ka na gen a, ka pa'n leh theisiam a, hilele, a taksa utna kha na zou kei a, huai mahmah leh in ka gingta a, an la ne lou ahi chiang in a, ei teng khong mah lel pen mai din ka gingta pen a, Pathian in kha, a thakthak in hatna hon pe leh chih kha, Pathian kiang ka ngetna, huai ban a mipite'n a, a kul leh poimohna hon panpih zou hi kei leh ten thumna hon theihpih leh ten, ka maban di uh kha, a diakdiak in a, kei moh, ka mohpuak di kha, sa lou mahmah ei ziakin a, hiai teng khong, kon nget nop leh kon gen ahi, chih kha kon gen dia ka pa tungtang a, gen khel om leh leh ngaihsiam in ngai dia, ka kipak e. Tuna innsung, hiai a innpi a omte ka hon chi ding a, i tute tate'n a pakpiakna nei ding i hi a, hiai lam ah kong lam ah hong pai un la i pe ding a, ka papi toh hi a sung a piang lou ding a kei toh i hun ka na zang khawm tam ua. Kum 2013 a kipat in a, bangtan hiam, fire service, pa ka na pe kawmkawm un la, fire service, fire department a service lai in a, kei toh bang hi kithuah mun penpen ka hi ua, Singngat a posting chiang in a Singngat ah ka om a, Tuibuang a posting chiang in a Tuibuang ah ka om a, a langlang ah kizui ka hi ua ka papi toh. haihuai pipi a om hun leh a tam a, den a i gen mah bang in a, zu hi dawn den ahih ziak in a, a chang chiang a over luat chiang in a, a zu kan ding ahih ziak in chin ken ka dawn gai zel a. Huai chiang in a, nang a na dawn gai maw chin chin, hi ka chih leh, pai lak beh thak ni, chi. Gari khong hi chu kipuak ahi ua, ka gen ut tak chu, ka ki close dan uh a hoihlou lam a leh, pa ta hi nau ngau chi dan a kithuah thei ka hi ua. Aman a, nang zawn a pang lou lai na hi in, khawl mahmah aw, hon chi a. Ka khawl a, kei khawl ta, nang khawl ta ve leh ka chih leh, kei chu hi theilou, a chi a. Hi theilou taktak chu ahi ding a. Ka gen nop tak ahihleh hiai hi. Tuna, ka ID card khong mang hi leh leh, ka pianna pa min a kigelh lou dia, ka papi min a kigelh di hi a. Son of Thangzagin chia kigelh ding ahi a. Hichi khop ahi ka papi in a hon it ahi a. Aman leh hiai khong khek ngailou, ka ta nei ve leh, hon chi ahi a. Amah kei leh ka gen a. Nang tuk in a ka pianna pa kem hi leng, a nak hoih mah di ka chi a. Aman leh hi mah e maw a chi a. A hon phone mun pen leh a hon sak mun pen, a tate lak ah kei ka hi di aw ka kichi a, phai hoh di hi leh nang gari hi a ka tuang ut hi pah mai. Koi hiam ah hoh di hi leh Muanlal, Muanlal hi mai. Huailou hiai a i phak leh an ne aw hi pah gemgom mai cha. Soft word om mongmong lou maw, amah chu ta chi din chin, an ne aw chi di. Huai hi mai hi a, zan zingkal leh ka kihou last na huai hi a. Ko pai dek e, an ne aw chi hi a. Ka lungsim ah thil tampi hon lut a, khasiathuai leh ka sa, hi leh leh, va gen leh, sak kik theih ahi nawn kei a. Van ah ka pate unau bangzah hiam in ana ngak ding ua, ka u in ana ngak ding a, ana kimu khawm neinai ding uh ahi chih hi ka lametna ahi a. Ka papi hi mi frank ahih ziak in a, a kampau leh khauh a, mi a sukkhak leng omlou tel ding ahihman in a, tuni in a amah a leitung khualzinna zou ahih tak man in a, hehpihtakin ngainatu, ittu, hong galte, nu leh pate, u leh naute'n a, a pa Ginzo, ahihlouhleh Thangza Ginzo a dam lai a, hiai kampau hon neih khum heh vilvel kei ve, chi om tham ding na hih man un. Hehpihtakin a, ka innkuan, hiai a inpite innkuan sik leh tang in a, ken a Toupa min in a, na ngaihdamna uh Na ngaihdamna hon ngen ka hi. Hiai ka hon genna ziak ahihleh, ka papi toh kithuah den ka hih ziak un a, gari ka tuang chiang un a, a mai ah amah front a tuang a, ka mai uah mi om leh leh, a window a dak khia kikou khum a, hang khum ekte hih ziak in a, hon chih kha kum lou tham ding ahi. Meh lei, meh khai a hong pai a, a gei a nupi khenkhat om leh leh, ka hoh dek e deidoi, chi mawk di hi, heh mawk di hi. Huai dan hi, huai dan mihing ahi a, aman hon hehsan hilou a, ama nature huai dan ahih ziak ahi. Chih hi ka hon gen ding a, mihing i kibang kei a, i lak dan a kibang kei a. Hiai Thangzagin mawngmawng kiphasak hi ve aw, chi a na koih tinten om thei na hih ziak un a, a pianken ama mizia, huchi gemgomte hih ziak in a, hehpihtakin a, tuabang a om khak leh, na ngaihdamna uh Toupa min a hon ngen ka hi, chih hi ka hon gen ding a, hiai a inntek a omte, ka zoh taktak na ding a ka hon mel lak ut a, a ziak hi, ka gen ut om ziak in a, Suanliante unau hong pai uhen la, ka nupi tel in a, Kikim, Biaknem, ka nupi tel in a, hong pai zual uhen la, hun zohna ding ahih ziak in a. Hiai hong ding uhen la, Mung leh, om leh Mung leh hong pai leh maw. Hoihkim le Mung le. Tute, papi a dia tute hi, amau don lai ahih ziak un a, huchi hi a, ka gen ut hiai ahi, ka innsung uah, hiai innsung ah, sihna ka tuak mun mahmah ua, nop ni dah ni ka tuah ni ua ka innpite uh hiai zon. Ahih ziak un a, tuna a hon khaikhawm tu pen ka papi omlou ahihman in a, a dangte tampi ka sun hang un a, tuna a lian pen khat omlou ahih ziak in a, tua hiai innsung a khosa ding hiai teng hi uh ahihman un a, a lung uh lungzing lou mahmah ding ahi a, a etkai ding uh tampi om ding ahihman in, hehpihtak in a, tuni a it tu, ngaina tu, hon gal tute'n a, hiai a na mai ua hong dingte hi, khatvei bek na thumna uah, khamuanna, Toupa pan a khamuanna ka neih theihna ding un a, na thumna hon pawksak un la. Tuni a buaipipi a hong pai, hong gal teitei te, na vek ua tungah kipak lua ka hihman un a, na hoihnate uh, na hon itnate uh, Toupa'n a leh tampi in hon ditsak hen la. Innkuan kikhen thei kuamah omlou ka hih ziak un a, tua lamkim a hong delh lel om ka hihman un, YPA te'n a ngak theihna dia phalna na hon piak ziak uleh YPA te tungah kipahthu ka hon gen ua. Huai chiang in a, u leh nau mun tuamtuam a om, hiai program uap khalou, TV a live a hoihtak a na etsak thei ding a hon khahsak tute, Tullou TV te tungah leh kipahthu ka gen a. Na tha na sente uh Toupa'n a leh tampi in hon ditsak hen la, hehpihtak in hiai innsung hi na thumna uah hon phawk un chih hi ka hon ngetna uh ahi. Na vek ua tungah kipahthu ka hon genna un ka khut uh taklam ka hon lik diu. Hi ka kipak ui, i chia inntek hun zou hi mai ka hi uhi. Kipahhuai a. Inntekte lam apan hi, a hi dandan ngai khin ta. A hi di bang ngai khin ta. Tuna ban i pai nawn ding a. Hun ngen. New Lamka ex-service te a kichi a, huaite ana kiging ngei ding gingta. Huaite'n hun hon la ding ua, hon lak khit in a Lungchin Welfare Committee. Maw, Lungchin Welfare Committee. Huai hong hi ding a, huai khit in a New Lamka Upper Primary School staff, Suanlian lawmte maw, Paneu lawmte, huai teng thum hi hong kizom ding ua, amau hon zoh chiang a, thutak ngaihkhiakna, khamuanna thutak ngaihkhiakna pastor pa pan hi ngaikhe pan ding hi, chi thei ding a. Hehpihtak in i taw leh kham ta dia i vek in, second 3 hiam i ding zual di e. Ei thu na, ding zual le. Kizia un lan, a tunga te kitutu i chiang maw. Nou thum ching a tu. Kipahhuai e. Kei kha am palo kei a conductor a sel khom ziak in a, ka u che ding thei zel kei chiang a. Tuna, New Lamka ex-servicemen te hong ding le koi di. Kei i puansa bangin a, keng zen di le. Kei dinai puansa bangin a, New Lamka Ex-Servicemen Welfare Association te a kipat ka hi a. Tuni'n conductor in a hun kipichil tak lak a ka ngetna hon pomsak in, hiai a ka member pi uh, ka it mahmah uh, Pa Thang in hon omlouhsanna tungah hun zang thei dia hun hon piak manin conductor tungah kipahthu ka gen ahi. Kou hon hih dia hileh, Pa Thang biodata a tanchin simkhiakna leh a galna piakna hong hi dia, huai banah a tawpna dingin a salam piak a, huchia amah khakhiakna nei ding ka hi uh. Huai dingin a tua ka pau sungsung in a member te hong paikhawm un la, member te pawlkhat te upa puan toh na hi ding kon gingta a, pawlkhat te YPA puan toh hi ding kon gingta a, pawlkhat te bang buaina tuamtuam ziak a pai khin leh om ta ding kon gingta a. Himahleh hong thei zahzah kuamah kisit lou in a hong ding siausiau ding i kingen ahi. Tuni'n a, den a chih bangin a, ka member uh, RV number 14297738Y, Lion Snake Thangzagin, ka member un. Sihtanpha Association a dia ginom taka member a pang in a, tuni'n omlouhsan na tungah ka sun petmah ua, lusun inkuanpihte sunpih thu i puang masa hi. Ama tanchin biodata simkhiakna kon nei ding. Amah hi inntekte mah bangin kou leh inntek ka hi ua, association member muanhuai mahmah kum tampi a na panna association ahihmanin a, tuni'n a, amah biodata simkhiakna kon nei ding. Den a gen bangin a number, RV number 14297738Y, ring, Lion Snake, Lion Snake i chih chiang a belh khat, belh ahi, a min Thangzagin, sepaih a lut hun, ni 17 November 1977 in a lut a, kum 17 service hi in a, ni 1 kha 6 1994 kum in a pension a hong pai ahi. Amah a sepna sepaih min ahihleh Signal Regiment, Signal Corps ka chihte uh ahi a. A sepna mun, a pan lai a sep khakna mun ahite hileh Andhra Suvera Signal Company a sem a, 33 Corps headquarter a sem kha a, huai banah JNK 15 Corps Signal Regiment a sem a, huchiin a pension hong pai ahi. Amah sepaih a pan lai in den a inntekte'n gen bang un a DR duty, DR ti chu dispatcher rider, den a dak khawng a chih khawng un a, ana pang kha ahi. Amah hi belh khat lel belh mahleh mi thupi mahmah hi a. Service ana hih tou leh bel aksi belh thei mahmah di dinmun hi ahi. Sepaih class ahihte lak ah hi breadth ahi, first class a sang penpen. Huai tan ana zou a, English one chih bang. Tulai khawng in a English one hi kha a kitawm mahmah. Amah kha huai lai pek a English one ana pass ahi. Hindi one leh pass a, hiaite chiang in a sepaih class a, a topper tengteng, a sang penpen teng ana zou vek ahi, chih kha thei liang. A pension lou hileh bel aksi, Subedar Major bek a hong pension thei di dinmun a qualification nei ahi chih kha thei chian leh chi ahi. Huai banah, galdouna bel a tel kei a, hong pension na rank ahihleh, belh nih time scale neck belh nih a hong pension hi ahi. Den a i gen bangin a, pension nung in a, Fire Brigade a fireman sem a hong, huai leng pension nawn ta, chih bang hi zai hi. Hiai gelhtu aman gelh dan a simkhiak ahi a, Thangzagin, Lion Snake, JS Road, New Lamka, ni 9 kha 3 1911 kum a, a detail a gelh i simkhiak hi ahi. Kou ka member te va sih chiang un a, hichiin ka kigal ua, del chih pai pai ua data simkhiakna ka nei ua, huai zoh chiang in a, a sum in a, sum 10000 in galna ka kipia ua, huai banah belpi khap kua in ka zuisak ua. Hiai a galnate a sang dingin a inntek lamte amah hong kiseh dandan hong pai a, hiai hong sangsak dingin i kingen ahi. i belte kha hong kikhak di ua lawmte. Huchiin a, a simkhiakna secretary non nei di a kigelhte, huai zoh chiang a piakkhiatna nei di. In loving memory of Late L. Thangzagin, by ESWA, New Lamka, date 30/11/2022. Tuna, ka member te uh, hon omlouhsan chiang un a, den chiang a ei gingtute, tawtawrawt hon gin chiang a, vangam ah i kai touhna di lahna kawm in a, tawtawrawt muk hon mut di ua, huai sung in a, a ging a kipat pat leh, salam piakna kon nei di ua, a ging a bei toh kiton in a, huchiin a salam bukna zou in a, hichia ka hun zou di ka hi uh. Tuna, secretary na tawtawrawt na, sa le che. Kou hun hiai teng kon zou di uh, kipak e. Le, bana, Lungsin. Lungsin Welfare Committee te mun mo lo. Kei kong ding dia. Conductor in a ka ngetna uh, hun kochik taka hon pia kipahthu kon gen masa ahi. LWC member te leh advisor om theithei hiai tua ka din sung in a, hiai lam hon nai leu chinchin kon theisak a. Bangzah hiam leh na pai khin din kon gingta, i hun a sawt sim a. Tuni'n inntekpa U Gin Thangzagin a hoih dan leh chihtak dan i gen a. LWC 2015 in a kipan a, hiai a kitak a. Huai akipan tuni tan in a inntekpu Gangzam Thang advisor in a kizang a. A huai dungzui in a tapa pa bang leng kituam koih lou in a, meeting na zingkal hitaleh nitakkal hitaleh ka om chiang un a nawlmoh thei mahmah. Aman leng kum nop sak nop a neite a hong sa in a kou leng ka na pompih zel ua. Mi phatuam ngai mahmah hi a, inpi in ka na nei ua, tuni tanpha ka ning uh a bang uh chilou numei pasal a tu a tate'n a it tak leh ngai tak a hon na inpi a hon na zatpih ziak un a kipahthu kon gen ua. Tuma zek khawng leh program bang ka na nei ua, inntekpu bang i muanmoh sim leh i muanmoh louh pen hong bei gui a poi a kisa. Tu zingkal dak 8 khawng a kithei a, a vaikuan khin bang leh mi bangzah hiam a ki om a, a vaikuan nailou a na nunglamte hon lap a ki om kha hamham ahi a. Tuni'n a poi i sa mahmah. Hiai LWC, Lungchin Welfare Committee te'n a ka inpi khat uh ka sun ziak un a sunthu kon puang ua. Huan a hiai ka inpi pa uh gal ding leh hon itpih a hong pai veng tuamtuam, mun tuamtuam a kipante, a thak in a inpi pa min in a mangpha khakna chibai kon buk ahi. I van hon tawi di ua, Lungchin Welfare Committee 2015 in a kipan a, huai kipatna ei khomi education lam hatsak ni a kichi a, kum bangzah hiam a pai nung in a, education lam kia hih sang in a, i khomi si leh mang om chiang in a, galna nei ni chi'n ka pan ua, tu kum a ka pat uleh lohching lua ka duam a, tuni tan in a inntekpa a sawmna hiam in a pang a, bel khap giat a Lungchin Welfare Committee in a galna nei zel ka hi uh. Huai hi tuni'n pe khe ding ka hi ua. Inntekte a sang thei di khat in hong sansak hen la, huai piak khit chiang a ka hun uh zou mai ding ka hi uh chih kon gen a. Hong kiban khak uh hen la, advisor pu Kaikhatlian in a simkhiakna la hi, a piakkhiakna la hi, hon neihsak leh chi'n amah ka hon pe sawn di. In loving memory of Mr. L. Thangzagin, kum 67, by Lungchin Welfare Committee, chi ahi. New Lamka Upper Primary School staff, inntekpa Suanlian seppihte, i dan nei ua tu ni. Pathian in hun manpha hon pia, tu zingkal in a conductor in a hun chep tak kal a hun hon honsak ziakin kipahthu kon gen ei. Sawtlou nang in a, staff te hong pai un lan, hiai kivual leu chinchin a zok zungzung leh hoih di. Suanlian hi school a computer kikoih ahihman in a, government in a instructor ding in a hong koih a. A nuam mahmah, mi chitak ahi a, a innsung buai den lam leh a gen a, a gente uh thei a, chi kawmpi in leng hoihtak a, a duty hong perform thei lai ahi a, mi chitak ahi chih tan kon puang ding a. Tu zingkal in a theihkholh louhpi in a, a pa'n a hon omlouhsanna ka thuakpih mahmah ua, staff te'n a ka thuakpihna uh etsak nang in a, hiai theihgige nang in a bel kon pe ding ua, inntekte a hithei in a hon sansak, amah amah bang leng a hithei leh a nute hiam hong sansak uh hen lan. Huai kon piak khit chiang un a, innsung lam ah puandum a luangtuamna kon nei ding ua. Huai chu hun zohna hi mai ding ahi. Tulai in a result ka bawl ua, ka buai mahmah ua, amah bang leng, amah a te zou ta a, bangteng hileh sansak leu. Ba thik i na din maw. Pathian in a pi hen dan khamuan ni a. Sunga i lut di a, hithei dandan in a, puandum khuhna i nei ding a. Huai chu ka hun zohna uh hi mai ding ahi. Puan khuhna a hon zou ding ua. Huai pastor pa. a, tena khualzinte thingtang information hong pai kha i gen bawl di. Aizawl a te kha Imphal Airport a om ta ua chi ua, Delhi a om te om nailou, hong tung nailou. Hong kingak pi un, huai chiang pai di chi dan ding ei. Amau kha mipite'n hiai tukhawmte'n na hong ngai leh maw, a hong ngai lai leh, na tha mam lai leh. I hunpi khamuanna thugenna poimoh penpen khat, Pastor pa hi, hiai puankhuhna hon zoh zoh chiang hong ding ding a man kha, Pathian a kipan khamuanna message a mu pang pang hi ngai kei ding hi, tu lam a kha hun i pe ta hi. Tuni a hiai mun a i kapte kahpih ding, lusunte sunpih ding a hong paikhawm mun tuamtuam akipan a, tu tan a kuhkal tak a hiai mun a hong tute, na vek un a ken leng i Toupa Jesu Khrist min in a chibai ka hon na buk ahi. Khamuanna thugenna chih a om a, i sih chiang in a. Ahihhang in a, a khamuanna thu tu gen tak a kihi a, hileleng a gen zaw kha mipite hi diak ka chi a. Hichibang a i va paikhawm a, hichibang a i va tut phitphet a. Tua tutung tua den a pen bang, state funeral chi uh hia, sepaihte khawng a sih chiang a, a hih ut aw ka te a, thupi ka sa mahmah mai a. Huai mah bang in i hih peuhmah hi itna ziak ahi ahihman in a kilawm mahmah a, lusunte ding a khamuanna hilou tel ahi, ka chi a. Ken bangmah gen het ken a, i vek in i chin tu khipkhep in a, a hong tung teng khawng ngak in a, huai khit chiang in a vuina bang nei lengleng khamuanna ching khin ahi ka chi a. Himahleh khamuanna taktak hi tua bang lak a na na omlou ahi chih thei i hihman in a, Pathian thu mah, Pathian mah a khamuanna na na om ahi. Leitung a mihingte kamsiam thu hiam, saksiam thu hiam, gensiam thu hiam, kihehnep siam thu hiam in a, himahleh hang leng tuate'n a lungsim tawng taktak kha sukha theilou ahihman in a, Pathian thu a kinga a, Pathian gingtate hihman in a, tua thu mah hi gen ding a hoihsa ahihman in, tua thu mah khamuanhuai sa ahihman in a, khamuanna thugenna chi din ka kigingta. Hileleng tangthupha genna chi leng aw a chi kha zaw diak ka chi a. A ziak tu i gen teng kha khamuanna thu va hi kim khollou in chin, Pathian thu mah kigen ahihman in a, huaiziakin tangthupha genna chi bang in veng khatte'n a zang ua, veng khenkhatte'n a, huai hi, tuni a thu masa ka hon gen hi mawk leh chidan ka hi a. Kinlou ka hihman a hon kai sau dek ka hi a. Lungchin hiai san a, hiai a pastor a tukum January 22 khawng a join pan ka hi a. Hiai san tak a ka pai peuh leh hiai Lungchin bang i ta, welfare committee chih hiam khat ana kitak a. Kei kha Lungchin a kum nih hiam va om ka hi a, 14 leh, 2014 leh 15. Huaiziak a kilungchin sak mahmah sim ka hihman in a, hiai san tak a bangchik chia kilut kha di aw, kuate inn a di aw chi a, ka ngaihtuah lai in a, ka va lut khak tak in a, theihlouh, theih ngeilouh ding ka sak leh chi leng lah, hi theih ngeilouh tuai tham a. Kum nih khawng paisa in a Delhi ah, tuni a i sun uh, Thangzagin lawinu, hi Manngaihching leh amah hi ki enkol in a, kum nih khawng paisa in a Delhi ah a hong pai ua, tua hong pai lellel i ngak, ka kam, amau in a hong ki enkol ua, Mayur Vihar ah. Huai ah, ka va hoh a leh, na hong hoh chet a kipahhuai lou tel. Ka pau bang hong pension chet in chin, tua pension in chin, a thumsakna deih ka hi, a chi ua. A pension nung a thumsak masa pen bang in ka va pang kha. Huchiin a, ka theih dan in a, tuni a i sun hi, kei theih dan a chu nui ngeilou. Ka mai a khatvei leh nui lou ve. Delhi a leh bangtan hiam kithuah kha ung a, nui lou in thil i gen leh hon dawng gumgum a huchi mai a. Hiai san tak a leh ka kithuah ua khatvei sang a tamzaw, nihvei sang tamzaw tham. Gari khong a lei thak un leh latna khong va nei huchiin, kithuah khawmna ka va nei ua. Hilele nui hauhau khollou khat ahi a. Hinapi'n a na hon gengen uleh hi mi chi takpi khat ahi a. A chihtak luatna bang leh a hoihlou lam bang leh om zezen dan ahihna kha ka theikhia. Kei toh leh ka kitehkhinna mahmah khat om a. Kei leh thil ka hih vanglak leh kha min hoih chi'n hoih chi kei lele. Ken hoih ka sak ahih nak leh hih teitei maimahte ka hi a. Huaiziakin amah leng mi kuhkal khat na na hi ahi chih hi tuni'n a ka ngaihtuah khia ka chi ding a. Huaiziakin a ithuai ka sa a, khatvei bek kimuh lai a, i tutkhawm lai a, uthuai a, houlim zaw ka chi dah dia. Tampi a gen khol kei a, kiang a om lele. A pa pen, Pa Thang, inntek pu pen in ahihleh, hon ngailou mahmah ka hi in, na man chiangin nong hoh zel di hi'n, nong kimaingal sak di uh, a chi a, ka min a kamsiam maimah a. Hon ngai mah lei di uh, i lungleng mah lei di uh ka chi sim a. Huai dan khong ahi a. Amau toh hi huchipi a hun sawtpi kithuahna om kei mahleh, kitheihna dan kha, huai dan a na nei ka hi uh, chih hi a masa in ka hon gen masa dia. Tu zingkal a om nawnlouh thu phone a ka don guih leh hi, ka kiguih mahmah, amah leng ginalou chih ka theihsa hi a. Thulimlou a Delhi lam khong a leng, thulimlou chi leng taksa hatlou a. Sawtpi va ki enkol, amah kia leng hilou a, a innteknu mah toh leng sawtpi mah va ki enkol khin ahi ua. Huaiziakin ginalou ahi chih i thei a, hileleng hichi thut di dan a ngaihtuahna om hetlou ahihmanin a, lamdang sakna leh kiguihna mahmah khat a hong om a, i poi hi, i sa in a, tuni'n a, amah hon omlouhsanna tung ahi, i sun ahi, ken leng mimal tak leh ka innkuan sik leh tang in a, sunna, sun mahmah ka hi uh chih ka hon gen ahi. Laisiangthou Pathian thu mun khat simkhia in a, sihna kichi bang ahia chih hi tuni'n a i gen in a, mihing hinna toh kisai, sawltak Paul tanchin tungtawn in a, i kikum lehang uthuai ka sa a, i chih mah bangin a khamuanna thu a hong hi hiam a, a si pen a ding a thugen hi nawnlou i hi a ka chi sek a, sihna, lusunna a thu i gen chiangin a, a dam laite a ding a gen i hi a, a paikhawmte a ding a leng gen i hih manin a, i vek a ding a gen kha i hih manin a, tua dan in a i na ngai ding a. Korinte kiang a sawltak Paul laikhak nihna, chang 16, bung, chang 16 chi. Bung 4 chang 16 akipan bung 5 chang 4, bung nih kawm tuah in a ka hon sim ding. Pathian thu i na ngai di. Sapum khat a hinna nih. Huai thu ziakin ka bah kei uhi. I polam mihing zawngkhal hiaihiai mahleh, i sunglam mihing pen niteng a bawlthak zelin a om zaw ahi. Ka gimthuakna neukhauh tu mitphiat kal sung kia a om dingin, thupina thupitak tangtawn a dingin a bawlsak hulhul ahi. Thil muhtheihte en louin, thil muhtheihlouhte ka en zaw uhi. Thil muhtheihte zaw sawtlou kal a ding ahi a, thil muhtheihlouhte bel tangtawn a ding ahi zaw hi. I omna lei a puan in pen hihsiatin om mahleh, van a in khut a lamlouh tangtawn a om ding, Pathian akipan in kip i nei uh chih i thei uhi. Van akipanin i omna ding silhthuah ut mahmahin, hiai puan in ah thum chihtakin i thum gige uhi. Huchibang a silh in om leng vuaktang in i om kei ding uhi. Eite hiai puan inn a i om sungin gikpuai in thum petmah in i thum ngal ua. Silh lou a om i ut ziak ahi kei a, silh thua om i ut ziak ahi zaw. Si thei pen hinna a valh zoh a a om theihna dingin. A Laisiangthou thu i simkhiak Toupa'n i tan a vual hon zawlsak hen. Sihna kichi bang ahia chih hi hilhchian ni chi lehang a tuamtuam om din ka gingta a. Pau tuamtuam in leng gen dan chi tuamtuam in i nei a. Mizote a sih chiang un a lungphu chawl a chi ua. Lungphu khawl tu hi vek leng kilawm ahi a i sih chiang a. Sim sinapi a lungphu lut lai omlou ahihmanin a. Huchiin a i chih dan khat ana hi mai a. Si a chihna uh ahi a. Cardiac arrest a chi ua, tua i sun pen bang leh. Huai kha medical term a a gen dan hi mai di ahi a. A chih leh, i Laisiangthou tungtawnin a sihna bang ahia chih gen dingin kisa leng hi hilhchianna tampi a om ding a. Himahleh tuni a i Laisiangthou simna tungtawnin gen leh bel a chang tawpna i simkhiak ahi a. Si thei pen hilhna, hinna valh zoh a a omna. Maw. Si thei pen hinna in a valh zou, valh khin ta. Huai pen kha sihna Laisiangthou in ana chi ahi. Chang 16 i sim masakna, huai thu ziakin ka bah kei uh ahi a chi a, a tunglam a sawltak Paul in a thuaknate uh hon gen hon sunzom ahi a. Nehden a om ung a, sawi a om ung a, khetpuk bang a om thepthup ung a. Ka sapum uh chik lai peuh a, Jesu sihna pu zel ahi. Huchi mah bang a a hinna bang leng pu zel ahi. Chi khawng in a, a thuakna thu hon gen suk in a, huai ziakin a hon chi ahi a, huai thu ziakin hon chi ahi a, ka bah kei uh a chi a, huai ban a gen bang hiam chih leh, mihing nih a hon gen a, huai tuh polam mihing leh i sunglam mihing a hon gen a. Huaiziak mihing hi bangchi gen dia hia. Mihing nih, hinna nih pumpi khat a khosa khawm ahi a. Lamdang tak ahi. Hinna nih pumpi khat a khosa khawm ahi. Hiai ka pumpi in kha hinna nih a pai khawm a. Kituak pha hetlou ahi. I English a kha inner man leh outward man chi'n a khen a. Sunglam mihinna leh polam mihinna in a khen ahi. Huaiziakin huai tegel kha pumpi khat a tun khawm a om bangin ngaihtuah lehang. Huchi ahihmanin a kituak pha hetlou un chin. Kidoudou uh ahi a. Kinana uh ahi a. Khat in a deih pen, khat in deihlou nak in. Huaiziak a kituak lou ahi. Himahleh sihna a hong tun chiangin a, sihna in a, huai pumpi a hinna pen kha zou in chin, valh in chin, huchia a taktak pen hong kipan ahi. Laisiangthou mun khenkhat i sim a leh, hichi'n a chi a, mite a sih chiang ua thoh nawn ding dan uh a genna, thil hoih hihte hinna nei in a thou ding ua, thil hoihlou hihte siamlouh tangin a thou nawn ding uh, a chi a. Thou nawn tuak veve ding mi chi nih a gen ahi. Huai hi tuni a i gen nop tuh bang hiam i chih leh, hiai a mihing chi nih i pumpi a om khawmte'n a thu zoh dandan a, huai mihing hihna, Pathian laka mihing hihna kha hong om ahi a. Huaiziakin thil hoih i hih a leh hinna nei a, tangtawn hinna nei a thou nawn ding i hi a. Himahleh thil hoih hi a, i om kei leh bel tua bang a thou nawn lou ding i hi. Himahleh thou nawn veve ding ahi. Huaiziakin a tangtawn a si ding a om kei a, a tangtawn a mang ding a om kei a, i polam hinna pen leng hiai taksa va hi tuan lou in a, kha mah ahi a, a khen didan hi buaihuai pi ahi. Himahleh nang leng na thei a, ken leng ka thei a, sawltak Paul leng a thei a, thil hoih zaw hi ut veng aw, thil hoih utna kei a om ve aw. Himahleh leng a hoihlou pen ka hih kha zel ahi. Huchia a hoihlou pen ka hih zel in tuh keimah mah in ka chian ahi. Keimah ah khelhna a om ahi chih chian ka hi, a chi ahi. Huaiziakin tuni'n a, hiai tungtawn a tuni a i ngaihtuah dia deihhuai ka sak hi, hinna, hinna nih nei, hinna chi nih, bangchi dia, contain hi, huai kha i sunga om ahi, hinna chi nih i sunga om ahi, chi ahi a. Huai hi ei thuthu, ei panpihna lamlam vualzou hi vanglak dan ahi. Huchiin a hiai a, huaite hon gen chian suk nuam in a, polam mihing bang a chi a, a khenchian a hiai a i bung 4 chang 7-na leibel bang a chi a. Huan a, a nuailam i sim sukna bung 5-na puanin bang a hon chi ahi. Hiai tuh thum teng a zang a, polam mihing a chi a, leibel a chi a, puanin bang a chi a. Hiai in a hon gen nawn tuh bang hi leuleu hiam i chih leh, hiai i pumpi ginatlouh dan gen ahi. I pumpi dengdel dan gen ahi. Mihing pumpi leh mihing taksa leh huai a a part tuamtuam omte hi dengdel mahmah, thulim hetlou ahi a. I kiphatsak sim a, i kihatsak sim a, bang a, i thulimlouhna bang leng mangngilh bang sim a i om ton om mahleh, a diktak a hi thulimlou hial hi. Chih chetna din thil khat ka hon gen dia. I mit hi i muh theihna ahi a. I mit a om kei leh, i mit sit leh hi thil tengteng a mang mai a, kuamah omlou na hi uh tua kha kei a dia. Mit si ka hih manin a. Tua ka hah chiang a kha, na vek ua hong om nawn zel. Khovel pumpi kha hiai a, kei a dia, khovel pumpi kha ka muh theihna ahi a. Polam ka muh khiak theihna hi ahi. Thilhihthei tak ahi a, manpha tak hi ahi. Himahleh huai a nin them, neuchik khat a hong lut kha, mit a leng kimu theilou. Maw. Mit a leng kimu theilou in chin, i nute bang, i pate bang, nidang a hon etsak un chin, en en un chin, a muh louh chiang ua kha, bang a, puan mong khat khong, i chan chilphih un chin, zi khong kiatsak mawk un, ahihkeileh hon chilphihsak suk un, leng e, leng e, hausapa mit a tu e, chi un. A huchi chiang bang nuam deuh hileh kilawm maw. Huai a nin neng muh tham louh leng buaipih ei ve i mit in a. Huchi mah bangin a hiai ha hi guh maimai ahi a. Guh taktak lei lou diam ka chih sim ahi. Doctor te bawhsak leh puak nguat in chin bot khe khin hi mai uh. Haksa hetlou, haksa sa hetlou. Maw. Thulim hetlou hi ve aw. Himahleh a hong nat leh kha, i taksa tengteng in thuak hi ve aw. Huchibang a ha na na thuak khate'n bang gen uh hiam i chih leh, kibai zezen ahi chi. I khe a bai na di thuam hetlou hia maw, i ha na hia. I khe bang leh bai zezen ahi chi ve, pai leh kihoih pai ngam lou. Huchipi a thulim lou hi a. Himahleh thulim tak hileh kilawm, bullet proof hileh kilawm maw leh. Kah pasi kah bawl hileh kilawm bang a. a zu, a sa, a khamtheih chiteng i hon guan lut mawk chiang a, Pathian in huai dia hon bawl hilou in chin, theigah khawng nem taktak, nel taktak, khum taktak ne dia hon bawl in chin, huaite digest ding a hiai i gilpi thupte khawng bang leng nem chik khat a bawl in chin. Vuah zu hia le. Nong tat sousou le, huai om a diam chi'n a tai dek kei ve. Huaiziak a i pumpi thulimlouh dan kha khatveivei mangngilh i hi ding chih hi ka ngaihtuahna om ahi. Zu hi ken leng ka na chiam kha tham a, ka pate, ka papi bang leng zu sa, zu ne, kei muh tan a leh zu ne ahi a, leleng hong piangthak a, huchiin zu ne ka hon tawpsan a, zu leng hon sa nawn kei a, huchiin a om a. Zu kha bang tuh aman nek louh dia hi, chi dan ahi. Zupi a ne a. Zupi bel na duh leh ne le uchin, i tawl bang dam in chin, i zun thak nuam lou bang dam in chin, numeite bang a chia chi dam uh ei voi, hiai i nek leh dam a kidam ei voi. Hilele nou, zu kha khawng dawndawn maw, mei ei ve mei, a chi ai. Mei hi taktak ahi. Zu kha huai a kaikhe masa tui toh hel nailou kha a omsak ua. Bang ai, sekmai zu maw le. Sekmai zu kha a omsak ua. Huaite kha i khut a la hang a, mei ahi chia, i kap a leh kuang mai. A huai i dawn mawk tak in a, Pathian in a huai dawn dia hon bawlna na hilou dan hi. Huan a WY i chi a, a min taktak a tuam ahi a. Sepaihten na thei mahmah ding ua, mun haksa leh mun lauhuai, a lat gige a om thei, om ngaihna munte ah, huaite kha sepaihte a nesak uh ahi a chi ua. A ne khate khat toh ka houlimna chu, amah tuin a tawp ta, pension a la a. Bang a chia na tawp mawk hiam, na pension na lak mawk hiam, a full a bang khat dia hoih hilou hiam ka chih leh, a hon dawnna chu, kei a hai zou di ka hi. Huai damdawite ka nek nek leh hai zou di ka hi. Zan a leh ihmut suak ta mawngmawng lou. Chia ki om kelkul mai. A dik a dik lou ahi, a chi ai. Huaite kha ei pawl in a nopsakna dia na na ne hi lai zang hi ve. Chih chiang a i khosak dan i mim kha, i pumpi kibawl dan theilou, i pumpi ginat louh dan theilou a. Huaite khawng ne mawk i hi a. Ka ngaihtuah chiang in a lauhuai tuntun, huchipi a leh damdam lai. Tuni inntekpa bang hangsan tak bang a im di omlou in a, inntekte leng hoihtak in a hihna bangbang a hon gen khia ua. A zu dawn pen a sia hi chi pah kei den a ka gen mah bang in a. Tekhin din zupi khawng bang om hen la, zupi khawng tua, zu ngawl theilou ten, zupi khawng ne uh hen la. Maw, a kham chiang un leng innsung a kham uh hen la, a nek chiang leh innsung a ne uh hen la, khosung a buaina bawl lou in a, a pawt khe lam pen veng zou leu bel a siatna omlou hi'n ka mu ahi. Himahleh ka recommend tu hi thah lou in a. Hileleng huai hilou in, min bangchibang a a bawl a, bangteng toh hel ua chih leh kitheilou. UP bang a zu gui a tam thei khol ua. A honhon a si uh, a honhon a damdawi in lut uh. Hileleng sawltak Paul in zaw, hiai polam mihing pen kha leibel ahi chi. Leibel tuh tou tak na kilawm ahi a. Nupi in a tungman a hon la a, hoihtak in a hon gawi zan a, a lak a, a khal hiam bang hiam om hetlou din, a nawi dan kilual mahmah ding in a hon hi a, bangchi a ve lua hia chih tuh ken leng theilou lai zong a, a thei khat hon gelh leng ngaih nop huai dia hi. A hon ve lua, mei in hoihtak in hon hal ua, tui sung lehang leng bangmah chilou, an huan lehang leng bangmah chilou ahi leibel kha. Himahleh leng maw, a tou louh dan kha i kiaksak in tuh, leilak suang hiam bang hiam a tak lak a kiak in tuh tam zaw mai. Tou lou ahi. Leibel kha. Huan a puan in kichi leng hiai sepaihte na zang ua. A tuamtuam chu om tham a, quality tuamtuam. Kintak a fit zok a sawtpi ten theihna ding leng puan in a om a. Hoih taktak tulai in a bawl ta ua. A vek a i chapom mai un, a hon lam chu in bangbang a om mai in, huchia ten theihna leng om a. Hileh nidang a ei theihte bel a khau kikai in, chiang kiphut in, a sik kiphut in, huai hon kaih zual ua hi a. Huai kha sawtpi pang dia bawl hilou ahi. Huchibang in hiai taksa leng, hiai i pumpi leng, thulimlou chik, hatlou chik, dengdelpi khat ahi a. Hileh leng amah huat ding, amah deihlouh lam, a kingeihpih hia, a kingeihpih lou hia chih khual hetlou a. I duhduh, lim i saksak, ban nek a i ban guan mawk pen kha, tuni a i hih ding dan hilou mahmah khat hi i hi, chih hi tuni'n ka ngaihtuahna hong lian mahmah ahihman in a, tua dan in a ka hon gen mawk ahi. Himahleh sawltak Paul in a gen nop chu den a i gen bang in a, hiai a si thei pumpi pen bangzah ta in a Pathian ading a ka kizatna, Jesu Khrist nung ka zuihna, ka zuih ziakin bangzah ta soisak a om in a, bangzah ta a ipla om in, bangzah ta vuak a om, bangzah ta khet a om in a, sisa khop, sisa hi ding a ngaihtuah nutsiat bang in a om ton om mahleh leng, kei bel lungke lou ka hi huaiziak a. Lungke lou ka hi. A ziak bang ziak, i sunglam mihing pen niteng a bawl thak zel a om zaw ahi, chi. Huai polam nakpi tak a soisak a a hong om chiang in a, bawl thak a om khat a om a, huai tuh sunglam mihinna pen bawl thak a om ahi. Polam mihinna bel soisak a om ahi. Natna thuak ahi, chi ve. Paul leng mit hatlou ahi a. Hiai laimal ka khut mahmah a gol pipi lian pipi a ka gelh a chih te khong ka ngaihtuah thak chiang a, ama muh theih ding a laimal lian pipi mah a na na gelh phemphom hi dia hi chih kha lungsim a om ahi. Korin laikhak khong bang leng ama khut a gelh hi chiah lou ding a sut pawl a om ua, Sosthen kichi, Sostheni i chi diam a. Aman dictate in chin, Sosthenes in a gelh ahi, a chi pawl bang a om ua, gintakhuai ka sa hi. A tawp lam ahi a, bang a, a mi tha nawn lou nung leng ahi a, a omna mun leng, suangkul mun mial pi ahihman a, amah mi tha lou pin mu khol lou. Amah assistant ding kha koihsak thei un chin, phalsak un chin. Huaite'n kha lai bang gelhsak zel, a bik a Timothy laikhak bang. Tua dan a midang bangin gelhsak zel uh ahihman in a, taksa lam a hatlouhna bel gen di chi leng nak thupi lua. Taksa lam a soisakna leh thuaknate bel gen di chi leng nak thupi mahmah e. Himahleh leng huaite'n maw kei hon sulung lel lou ahi. A ziak tuh sunglam a mihinna pen kha bawl thak zel, hih hat zel, tou semsem, khauh semsem sak ahi, chi ahi. Dak 1 a pel ta, Delhi lamte leng bawh ta mai thei uh ahi. Hong pai ta uh maw. He. Huai kha hon update dan a ka kingai hi. A theisa dan deuh a kingai ka hi. Dak kal 4 val deuh kileng ahihman in a. 11 khong an inquiry report hong tung dan deuh uh maw. Hong kipan ka kin ta. Kipahhuai a, ken ka thugen pen khit hon sawm himhim leng maw. Sunglam mihinna pen niteng a bawl thak a om chi hi. Saulou ka hon gen nuam lai a. Ka gimthuakna neu kha uh tu mitphiat kal sung kia om dingin, thupina thupi tak tangtawn a om dingin a hon bawlsak hulhul ahi, a chi a. A ziak tuan huai i hon sim suk leh, thil muh theihte en lou ung a, thil muh theihlouhte ka et zawk ziak un, a chi ahi. Hiai a a gentu bang hiam i chih leh, aman thil nih ana buk kak a. Tua a thil tuah lellel, leitung a a thil thuak lellelte uh leh, huai kha hiai veilam a koih ta lehang, tangtawn thil dite, hiai lam a tangtawn thil a den chiang a a tan ding, Jesu Khrist in leng ana tan, kipahman a muh ding, huaite kha hiai lam a koih ta leng pha la bang dan in a maw. Buk di chi ta lehang, hiai ka thuaknate un kha a buk zou di hi mawngmawng lou, hiai lam a a vum a vum mai. Pathian hoihna ka donte khawng uh, Pathian chitna ka donte khawng uh, den chiang a vual Pathian hoihna ka don lai dingte uh, van mun a tangtawn nopsakna ka tan dingte khawng uh, huaite khawng toh ka tehkak chiang ua, a hiai lam a tangtawn thilte'n kha, lei thilte'n kha buk zou di mawngmawng lou a, tangtawn thilte'n nak buk zou lua, hichi a om ahi, chi'n ka ngaihtuah hi. Huaiziakin huai in tha hon pia in chin, ka thuaknate uh hi thuak zou ka hi uh, chi'n ka mu ahi. A ziak tuh tua ka thuak pen uh kha tom kha chik dia a dia hi. Himahleh den chiang a di bel tangtawn a dia hi. Tangtawn i chih nak sawt lou tel in chin, kum 70 i chih khawng, kum 80 i chih khawng, kum 100 i chih khawng kha tom mahmah na hi dan ahi. Huaiziakin hiai a sunglam niteng a bawl thak a om in a gen hi bang hi hiam i chih leh, Pathian kha a thaksak a om pen. Mihingte kha khial a piang hi a, khialsa a piang hi a, huai kha pen kha Pathian toh kithuah ding a siangthou nawnlou, ching nawnlou, tak nawnlou. Bangchi dia? A kizom thei nawnlou ding hita hi. Himahleh Pathian kha in a, huai kha thaksakna Toupa Jesu Khrist sihna tungtawn in a, ginna ziakin, Pathian hehpihna ziakin a, kha in a, huai hinna pen kha thaksak ahi. Huai thaksakna tungtawn in a, huai sunglam mi hinna pen bawl thak a om ahi, a chi ahi. Huai a neite, huai a theite in kha, hiai pumpi kha na na kem hoih un, na na kem bit un. Huchia niteng a thaksak a om zel ahi. Pathian ziak a haksatna tuah chiang uleh thaksak a om zel ahi. Huan a nihna, tatlekna leh khelhna ziak a si, Khrist a hih hin a om pen. Maw. Korinth nih bung 5 chang 17 ah bang gen hiam i chih leh, thil lui tengteng mang ta, ngai un, hong thak ta hi, a chi ahi. Huaiziakin huai Jesu Khrist gintakna thil lui, huai a nin pen, a buah pen, Pathian toh kithuah theilou ding pen, Jesu Khrist sihna, Jesu Khrist gintakna tungtawnin tua pen kha bawl thakin om a, a lui pen a mang ta, thak ta hi, chi ahi. Huai pen kha thuaknate, haksatna i tuah chiang a leng, huai pen kha thaksak a om zel ahi, chi ahi. Huai omdan chu i sunga mi hinna om, huai gengen ahi a, huai chu i Kha Siangthou na na hi ahi. Thil siam thak hong hi, pianken thak hong hi, chi khong maw. A thak a hon gengen pen, huai pen kha tua na na hi ahi. Huaiziakin Kha Siangthou sungten in a, tua haksatna leh buainate tengteng a hong tun hun chiang a, huai in a thaksak zel ahi, chi ahi. Huaiziakin tuni a lusunte a ding a leng, a kinepna ding omsun tuh bang hiam i chih leh, pa bei hita, pasal bei hita, maw, pa mun khong, nu mun khong kha a luah thei di lei thilte om mawk lou ahi a. Thawmhauhuai mah ahi a, lungkhamhuai mah ahi a, khasiathuai mah ahi. Himahleh leng huaite omlou sasa leng, hon khamuangsak thei, a om mah banga hon khosasak thei. Huai pen kha tuni a michih sunga om, michih sunga sungten Kha Siangthou nasep ahi, chih hi tuni'n a thei leng uthuai i sa ahi. Huaiziakin a om den lou ding, a se thei, hiai pumpi sanga a om den ding tangtawn thil, huai lamte ngaihsakna hi Sawltak Paul in a neih ziakin, leitung haksatnate bangchiteng a tungah tungin a, thuaknate tanpha tung mahleh leng, tua lamte'n a buk zou a chi ngei kei himhim a, huai lam a awn ngeilou dan in a, a hon gen ahi. A ziak tuh muhtheihte tomchik a ding ahi a, muhtheihlouhte tangtawn a di ahih chiang a, chi'n ana gen ahi. Huaiziakin sawinate, khetpuknate, khovel buainate a tuah chiangin a, hutkhialna deih a Pathian kianga thum chiangin a, Pathian a naih chiangin a, a hinna hi bawlhoih a om zel ahi, chi ahi a. Huaiziakin tua bang a haksatna i tuah chiang a, i haksatna om den a, i lungkhamna om den a, bangchitel ka hi uh kou zaw, bangchitel ka hi uh lawmlawm, i chih nilouh a, Pathian naih ding phawk lou a, Pathian a kingak ding phawk lou a, a hehnem theitu, a khamuan theitu kiang i naih kei leh hi, khamuanna di omlou a, kipahna ding leng omlou a, beidotna toh, lungzinna toh mah khovel i zat tou nilouh ding hong suak di ahi a. Amah i naih chikchik chiang a, aman hon dawn dia mansa hi ahi, chih kha tuni i theih, i gen ahi ahi. A hon uap a tam a, buaihuai simsim a. Hiai tan khawng ahi a, tuni a ka hong kisakna chi lehang, tuni'n hun zang leng ka chi hi. Huaiziakin a phatna la i chi diam a, late khawng bang leng, bang a kikhamuanna ngen ta hih manin a, la khat bang leh deih ka nei a, tua la ka hon tel masa ding a. Kei hun zawhna la hi kawm dingin a, biakna la 93na ah ka hon tel dia, Toupa Jesu aw nang kon muang hi, chi ahi a. Hiai ka deihna hi a chang tawpna hi a, a chang tawpna ka deih khol dia ka chi di hinteh. I Toupa Jesu'n manpha a sak, a min a gim gentheih thuak ana hi. Mei a dangka eng a hal tui nung ua, a siangthou kia om kipahpih hi, a chi ahi. Mi khat peuhpeuh tua bang a khamuanna Pathian in pia hi mawk lou in a, Jesu Khrist a nei mite mah Pathian in manpha na sa hi. Huaite mah sepsep a om in a, vuakvuak a om in a, dangka eng gold kichi kha a soisak dan hon gen chiang un a, tamvei tui a, mei a, meisa tak a a kihal tui zoh peuh leh siangthou deuhdeuh, a quality suak deuhdeuh ahi, a chi uh ahi. Huaiziakin a, Pathian in hon deihdan tak chu, amah ziak a gentheihna tam i thuak deuhdeuh leh ei kha siangthou deuhdeuh ding a Pathian in hon lamen ahi a. Den chiang a vangam kia hilou a, tu damsung mahmah leng amah toh i kithuah theihna ding a siangthouna lou a Pathian kuaman mu lou ahih manin a, huai siangthouna hi eite ding a hon na deihna na hi gige hi, chih ngaihtuah kawm in a hiai la hi i sa ding a, hiai sak zoh chiang a kei hun bei hi dia hi. A thu i gen kim zoh louh khak, i gen val khak, a lek lua hiam a ta lua om leh, tuate Toupa'n hon ngaidam dia, i gen dik om sunte i tan a hon vualzawlsak leh i chi ahi. Tua la te sa ding a, a hong pal ding te kan i ko ko hon tel ta wa chu. Moirang hon palik sik tai zan lo e. Tua lai na sa ding a. Tua lai sak kite'n a, i en ka tou lai ding a, kon om lai leh. A hong tun man ua, bang hiam, amau in piak zok zek nop leh leh, i piak kei leh la. Hun kham lam man uh i ta hi. Nana buai tou kei leng maw. La te sa te leh. Gimtat mah a tat ka hih ziakin. Moirang a kipan kita kita ni dua. Moirang a kita tahu ini. Wah, om lupa tahu sih. Nga la pan la pan la ma. Wah, kan mo sima. Amah tu a kiang a om dia. Ite pa, oi. Amaute mi teng hi ua. Pathian min in a ompih dia. A kikuapan kituilut siang ding hi. Tuibuang tung. Aw, Tuibuang tung pial ta ua chi ua. Ngak zou dek gige hi, na ngak kha mam di ua. Han lamte bangin leh thu hon zasak nai ki ua maw. Man tai, man nailou chih kithei nailou hi. Ahi a, inntek lamte, a nasemtu lamten kha limlak di khong, bang khong leh hihfel di, hankuang toh kisai hihfel diam tengteng leh ne, hihfel pah leu teh, den chiang a kinawh top lou di na maw. Hi la, la i na sa nawn zel dia, hong tun chiang ua, hun ka la zik di ua chih leh la, i piak a kilawm dia chih khol kei chu, hun khakna Upa T. Khamguk in hon nei dia chih hun zou mai di ta ni. Huai kha hong ngai leh, la i na tel nawn dia leh. Ha? Muat thei a phum a om. Vang lian a tou di chu. Nuan tel leh. Huai la va tel tel. Lungkhamnate ka tuah chiangin leng zohsa lou in, gen lou in a hi. Ka ngaihtuah in ka kipak hi. Toupa nang ka tuah ziak. Toupa nang ka tuah. gimna bang ka tuah chiangin, Toupa tuah zel. Toupa nang ka tuah. I mi ngakte uh inntek khualzin teng tung ta ua. Amau kha gen nop bang hiam a nei leh hun chau lou kha pe leng i chi a. Hong zinna report khong maw bang bang hiam khong. Aizawl a te no, Delhi a te leh. Hun a zatna bul tomchik sung pe zual ni i chi a, huaiziakin hong nu lai di. Oh. Hun a kibichilh ta a, saupi zatna hun lei nawn kei a. Tuni'n a, gen dia tam het kei a. Hilele gen lou theilou a om a, saptuam makaite hi in a, khotang makaite hi leuteh, tuni'n a, dawh zou takin a, non na hong ngai ua. Huchiin a, zingkal a tanchin thei tawm, hon delh tawm ka hihna ua kha, a hun bang lou deuh in a hun a kizang kha ahi a, hon theisiam un la, non theisiamna tung ua kipahthu a thak in a kon gen ahi. Ahi a, i live streaming a kipia ahihna kha lenna sung bang, ahihkeileh kong paina lampi khong a leh, program kha ken leh ka na za kha thei a, thu kigente leh ka ngaikhia a, a hoih thei mahmah, thudik ngen kigen ahi a, kou innkuan sung a hi siluang bangzah hiam a kikham ta, bangzah hiam a kikha khe ta a. Himahleh tu tungtuk a hon ngaina leh kou hon khotuah hichia hong paikhawm tam om lam ka thei kei a, ka kipak pen mai. Saupi genna hun nei kei a, nitak lenkhopna hun khong in a hun limtang zaw hong om din ka ngaihtuah a, tu hun pen kivui hun leh pel ta ahihna hichi zah in a kon hun sak dia ka kipak e, hiai teng kon gen di. Kei leh tamlou chik ka hon gen dia, tuni ka pa luang, ka pa hong gal a hoh tengteng, vuah zu nem num mi lele, nuam kei lele, hon sunpih, hon paipih, hon paikhawmte a tung ah chibai kon buk ahi. Hileh ka pa toh ka kithuah khawm chih dia, hun ka zat khawmte uh, ka zat khawm mun na mahmah hileh chu nasep khawm chih khong ahi tangpi a, nasep kuhkal mahmah ahi a, ka pa kha, phak lou, a kuamah phak khelh lou ahi a. Hiai kha ngaihsang huai mahmah, etton tak mahmah ahi chih kon gen a, ka pa hi, bazar kai chih khong, meh lei chih khong, a lunglut mahmah. Delhi a hon hoh lai in leh, bazar kai ding hon sam khe sek nak a bek dimdim, meh tampipi hon leipih sek, hiai khong kithuah khawm, ka kithuah khawm mun na mahmah khat uh ahi a, hiai toh nasep khawm chih khong. Ka pa kha, ka it mahmah. Gen didan leh ka thei tuan kei a. Hiching kong gen dia. Khovel a pa dang nei nawn di chi leng amah lou, ka tel di dang ka thei tuan kei, amah lou pa dang tel di Amah lou pa dang tel di ka nei kei chih kong gen di, ka kipak e. Kipahhuai mahmah tuni'n, mipite'n ka u i tak, ka hun na ngakpih a na om ziak un a, kua pen kiang a kipahthu gen dia chih tuh ka thei kei, hilele non na hihte tak hiai zah hiai non na ngakpih lai ziak un na kiang ua kipahthu ka gen a. Program saptuam hun bawl nung a leng hichi zah dan non na ngakpih ua, ka it mahmah uh ka u noute non na ngakpih ziak a hiai tan a a mel mu thei a ka om ziak un kipak ka hi chih hiai teng kon gen zual di aw, ka kipak lua. Ahihleh hiai teng i ngak, i zat thei ahi ding a. Denai puan mai na, a luang lam toh kisai hi fel di te, inntekte'n nai fel a lemlak di bang khong toh. Tuna la leh i sa sese nawn kei ding ua, i hun a tom tak ziakin a, hun khakna bawltu ding Upa T. Khamkhogin i sam dia. I vekin i ding dia, aman hun khakna hon bawl dia chia hi, luang dom kei ding hi. Hun khakna thumna nei ni. Ka Pa uh van a om, hiai khovel kidang kidang in a ka hinnate uh awlawl in hon tunpih a. Inntekpa Thangzagin kum 67 hiai khovel a len sungin, tuni in a omlouhna nung a saptuam in program, sunna program, zing a kipat a program sia om bang, tan neite'n a tan ding bang tak uh hon gen. Huan a la kisa leh hih ding khempeuh hih zou a ka om man un thupina pahtawina nang kon pia hi. Toupa, hiai hun sung a na deihlouh dan ka hih khak uh, gen khak uh hiam a om kha om ding, tuate na ngaihdamna kong thum hi. Dinchian hanmun a program ka nei lai ua, Toupa nangman hon makaih in, hon ompih in, thil bangkim a na vualzawlna, na ompihna ka tan man un kipahthu gen in, ka Hondampa Jesu Khrist na min in ka hong thum hi. Amen. Limlak di dan kha, a lomlom in hi ding a, a luang, spell hun la, hiai in kong a, lim la ding a.